Ninga fale ainga le nei fiafi mal falo lava. O yo valo leo ma moi o ia. E le aise mea o te mativa ai. Nā te awe au le mea o iai le wāmua. O te tao toai. Nā te tai ia te au I tawhatafa o vai tawhe levu. Nā te whāwhoi sia mai lau wanga. Nā te tai ia te au le alo le ami o tonu. Ona o lona se wafa. E ui lava na o sa vali le vanu le ata le oti. Te le fefe lava I se mea lea. Wa o e tā te whātasi mā. Laula au ma lau tō e wha mā whana ina ia. E te laulau mai mea I le lau ai ma au I luma o e ta mai ia tea. E te laulau. Te whāwina la onu le suau. O tau ma sua la wip. E moni. E muli mai ia te au ia sa uma. Le angare ia sa uma lo wola. O te no fwoi le whalo I ova I aso e te lau. O la Iesu ke riso. Awale atu vale o tau loto. Ia o tau whātu atua I le atua. Ia whātu atua mai fo I a tea. Tele me no nofo ai le maoto o lo te maa. Ai ana le ai. O whai ati a te o tau o te anu e sa uni se mea. E na nofo ai o tau. O au nei le ala upamoni ma le ola. E le anu atu lava se e tasi le tama. Be a le ui mai a tea. O te tuila ati a o tau le manuia. No
minga, so ia mua, ia lea wa to ai tau nuu le sāro tātou tina, ia ana, awa, ia non sau minga whale ai, ia manuia, ia tau manga uma, sau minga, o le tātou tina. Lala mai lalo pa po tonga. Ile suwa fa malu ko la ta to ke riso manu malo. Le ali ole to tu maleola. O te fatalo fatuai. Ile pa ia maulunga mal malu ole nei sauninga. Le sauninga fale ainga. Tato poto tato mafuta mai le nei pia. Tato te mafau ma to manatu. Tau sanga I tele sa soifua ele nei tina. I lunga o le nei funga ele. Maftanga ma le fionga sa maila ma le nofo alo. Ia whape fo le tina matua ia whamalene. Ai ale pa ia maolunga I ainga na lua. Iona I tu te tele. Ai whape fo I. Le mtanga luenga I papto toi nei. Wa loa tausanga o puno no wai e atia ele ngā luenga le atua. Mea lea, e Fiailoa I mwhātālofa atuai. Le pa ia maulunga wa poto. Me tātou mafuta whātasi le nei a fiafi. Tātou te tō manatu. I le silisili ese o le alofa o le atua. I nei tausanga sa soifua ai. E tina ia ana I lunga o le nei funga ele. Good afternoon and welcome everyone to this service honoring the life of Ana Fiailoa Fasipa Akeripa. We gather here today with heavy hearts, yet also with a celebrations of a life well lived. We are here to honor Ana Fiailoa Fasipa Akeripa, to share memories and to support Samaila and family, and also to support one another as we grieve this afternoon and the days to come. We are gathered here today because we have lost someone very special. Ana Fiailoa Fasipa Akeripa touched each of our lives in unique ways, and the pain of losing her is felt deeply by all of us. Today we come together in our sadness and grief to honor a life that means so much to so many of us. Avea fole nei awa noa. E whaatalofa mwhawhiloa I atu whaptoa. Lau fionga le seo le sinoti. Samoa o le Kalesia Metisi New Zealand. Lau sunga Paulo Yeli ma le whaletua le tina le sinoti. Ia whapa ianga. Whaatai o maulunga le nei sauninga. I lo lua su mai mtala mai au. Tātou te mafuta mati ngā whatas. Sa maila male nofo alo. Ai whapea fōtina ia whamalele. Pa ia I ainga na lua. Ia ai whapea fōle mtanga luenga I pāp toi nei. E le whangano ina fōi le nei tu aso. Le mai ta watu o tātou mafuta. Ma le sunga le toi ina ia awhamasanga. Ma le whaletua. Ma le lai tu o le tātou ngā luenga. Le PIPC I ranui. Ma lo whaftai lau sunga le toi ina. Ma le whaletua. Le su mai whaavanoa ina lua taimi. Su mai tātou titi ngā whatas. Tātou langolongo ina. Le sunga I asa maila le nofo alo. Le pa ia I ainga na lua.
ia e whapea fo i mtanga lue ngai pap toi toi nei. Loa tau sanga o ngā lue ai, i la ua nei ma le whanau. Tātou talo le mana o le nganga o le atua. Na ia whapea nā, na fio mai le nganga o le atua. Wha mawhana whanam wha mai se tātou. Au tātou tāpua im tātou tōmana. I le sili sili ese o le alofa o le atua. I le tina nei, ia ana Fiailoa Fasipa Akeripa watu ua le tātou maaftanga whale lalulangi. I le nei soifuanga o lo soifua ma tātou wola ai. Ai o maia, o le a tātou tāpua i atu i le atua. Let us worship God. Wa o mauti noa ele mawhai le oti, po le ola, po angelu, po alii, po e maralosi, po mea inei ona po mea atali. Ele mawhai lava e ia mea, ona whate ese ina mai tātou, i le alofa o le atua, o lo ia ke riso Yesu, lo tātou alii. Can anything separate us from God's love? Can suffering or danger or grief? No. God's love is stronger than any of these. There is nothing in life or death, in things as they are or things as they shall be, nothing in the whole world that can separate us from God's love in Jesus Christ our Lord. Amen. le atua lo fai. I taimi o le ti ngā e mauai i mātou. I le wheme me ai, ma le mau manatu. Mātou te ole atu ina ia wha malusia i mātou.
ilo mātou wha moe atu, i le anganga mana o lawa fio, na ia tafi e sea le au pongsa, o le loto wha vau, ai wha tumulia i mātou le file mu, ma le mawhana o lo lofa, pa u mai baptiso i mātou umalawa, i le mana o le anganga pa ia, i lo suafa Yesu, wa mātou wole atu ai. Loving God, at times like this, we are vulnerable and fragile. We need from you signs of hope and faith. Through the darkness of our sorrow and loss, we reach into your immense greatness for love that will strengthen us and the love that will help us face life with confidence again. As we remember the life of our dear friend, a dear mother, a dear wife to Samaila, give us courage and hope and the joy which is deeper than sorrow and stronger than death. Open our hearts that we may find strength, feeling and peace. Let your peace support us here and everywhere, now and forevermore. Amen. O le atatu vivi le vi inga e se fulu ma le iwa le kale sia me tisi a peise vai tafi le fifi le mu pe lutia nei i le sou le olanga nei o te moli mau pea ele lei lava le lii a mai ale nei vi inga ona taita ina leo i tātou ele sunga ia whaiva ala i lua le tātou tāl sanga le ava lava ma le whaaloalo vi inga e se fulu ma le iwa.
siu tātou tāla. Let us pray. No mātua tua pa iai. Ne tua tama. Le alo ma le nganga pa ia. O le tua lava oe ma le vavau se ia o lava e le whaavavau. A wai le so amatang. E le ai fo so ngā taanga. Na e whai e fo i ma fo mea umalawa i ngā malalu nei. Ma le wha moe moe. Ina ia whaavavau mea uma i anti oero mātou tua. Na e whai e tangata. Ia soi fua maola ia a mata i anti oe. Ia ngā lue mo oe. Ia whapena fo i ni watu soi fua maleola. Ia anti oe ro mātou tua. Wale po ase lilo lau sira whanga. Mo i mātou le nei tūla fiafi. Ma le winga le nei tāpua inga ma le sauninga. Le li e. E au au na mātou whapea antu. E le utaimi masani ia e mātou te fia ai. Tala noa ma whaasoa i ai. Ne ai. O nisi o taimi au pito siri o ne ti ngā ma whainguta. E le soi fua maro mātou o la mese ai. Pe a whai a sia i mātou. E le malanga ale maliu ma le oti. O mātou o se taulanga e le tina nei. O se tasi sa pele i tutonu o le ainga. Se tasi sa pele e tutonu o le kalesia ma le matanga alwe. Whapena fo i le mafta antu i wōma e masani i whanwhainga alwe. Ma so se vaenga o le so sa i te sa fia e lo le so i fuanga lue. Wa mātou iai la le nei tūla fia whalangona ia. Lele i e au ai e mātou te o iai. O ai e mātou te sulu whai iai. I taimi māso whape nei a fia ai. So i fua maro mātou o la whaale tangata. Wa e si da fia fo. O matua le tala le lei mo i mātou umalau. O mātou whaitau o whaasoa ma o oina pēr lau tuspa ia. E winga le ola ma le soifuanga nei o mātou iai. Ai pangalea. A o mai neoti o se tui lea mo i mātou. O wao mafutanga sa masani ai i aso whaiso. Ua tua nei ma le mawhai uno toi whao wina. O na ua o mai le maliu ma leonti. Mo i mātou. E le mawhai lao na mātou whaitau atu. Mātou whape atu. Taimi fia nei mo i mātou le ai. Se i vanga na ai lo mātou whatua tua le li i. E mātou te wheso tai masa ili atu ai i ante o e lo mawhana whana. Wha mai se na ai whina ngalo ma loto whawau vau. O no mawhtanga pele wata talaina e alen malanga al marimu neonti. Ai mātou te le wha meo i le vanga. Wawa mātou i loa ma mautinoa. Pei fo i unua i upu o le nei tāpua inga. E le ai se mea ti ngā o le olanga ma le larorangi nei o ane ma liu mo le oti. Na te avea sea lo walofa ma lo wanga le lei mo i mātou e ala e le soifua o lo mātou ali o Yesu Keriso. Whaftai le soifua ma le ola sa e tuina le tinane. Whaftai i mea alofa sa e tuina i antia. Whaftai le ta mai whatina. Sa ta pena i ia nona i lava o langa mai ane amatanga. Te i o ina vea amatanga ta matua. Whailona a inga o alama whanau. Leli e. Mātou te whaaftai tiri lava. Maro mātou mautinoa. Sa ia whaonga ina ia mea umalama. O se fatu sa tutonu le ngata i mafutanga whale ainga. Mafutanga whale kalesia. Ma so se vaenga.
au nai ia ti oe lo mātu utua. Whaftai fo i lo we kalesia. Ma meisi o le tala nei. Wa vea mo mātu tofi. Mātu te ngalu lue ai mo oe lo mātu utua. Mano mātu whaalango lango atu i anti oe wai mātu te iloa. E muta mangata lo mātu i loa whaalatangata. Te vanga na ai wa mātu sa ili atu i anti oe. O na mawai leo le fisosoana mo i mātu umalam. Taro whai a ana, whaaftai o na mātua. Tau singa o ia mai lava o laititi. Pui mai mai ma whainga tāo le o langa ia whiai se i o ina malanga mai le tunu nei. Whaawawai le whaongaina o le soifua ma le ola. Mai se ai o le tala le lei ma le kalesia sa ngānu lue ai ma le tamao le ainga le te lo tau sanga. Ngona le nganga whaaftai tele i anti oe, o no mea te tele ma le tā ua wai whaia pēr. E le soifua ma lo mātu ola. E le li e. O mātu wala au ma le mautiroa. O mātu se manga sala i uluma. O avea i mātou o ni tangata e ngā luem au auna i anti oe. O e wala wina fo i mātou i lea tofi ma lea tofi o lea vaenga o le sosaiete o le kalisia. Ma mata ngā luenga o mātou ngā lulu e pangalia. O nisi au taimi o mātou whatamana. Mo le ato o toa no mātou whaise whi au ma se ngā luenga mo oe. O mātou wala uai wha mole mole. Se ia e whamamā, se ia e whamangalo mai mo i mātou. Mātou tita talo whapitoa, ma tu inātu ana i anti oi, leli ie. Whataunu ina o tu te whatina ai te tonu o le ainga, ai mai seu le tonu o le tanga aluenga ma le kari sine. A whailawa sa ieni o na lape ia taimi au ngā lue mo oi, ona o vai vainga whaatangata. O le whaonga ina o tā leni ma mea lofa sa e tu ina ia te ia ngā lue ai. A whai sa whaatamala inisi o taimi o na vai vainga whaatangata. Leli e, o mātou wala au ma le mauti noa. E le mawhai o na ulu whale stangata. E le ola e whaavavau. A e tau awese se ma whaale tūne le o langa nei. Sa so i fua ma olai. O mātou tuinātu le tina nei i ati oe. Whaamole mole leli e. Se i e whaamama, ma se i e whaamangalo i ati ia. Anga le leiru ta mao le ainga. O le whanau. A inga uma e mai se fōi le matanga aluenga ma le kālesia nei. O mawhitanga wa le mwhai no toi whaawa wina pēr. E taimi maaso maasani. O le olanga ma le soifunga nei, wa muta nei. Ai wa mātou whanua noa la. Wa fo le tele o mātou fua fuanga nga i le atu le lumanai. Ia wa muta nei wa le mwhai no toi whaawa wina. Ai wa mātou wala au ma le mautino o fōi ia te oro mātou mutua o ea. Mātou te sulu whai. Ma vai ai i ai. E mawai le fsosani mo i mātou. Ele i e le tula fo ina le mātou talo. Mātou vai a fo i fōlinga. Fōlinga whaingata o mātua. I mea nei o whanau. Le li i e. Mātou tuinatu li tina tamale ainga i anti oe. Ia i ele mawhana whana o ero mātou tua se i sufia e whina ngalo malota whaavau vau. O le loi fufonga maling. O na wa whaamuta ina le soi fuma le ola, se tasi o le whanau. E pe o na mātou mōna mawina le ni tūla fiafi. Anga le lei so se tasi. O le nei ainga o le mawhai. O na lava mai o no mawhua anga ese. I o atu le file mua o ero mātou tua. Mō i lātou umalamu. Tu nei ati o ele matanga aluenga ma le kālesia nei. E papa toi toi. E lau au na mal fole tua. Ane ngata fo lea o no fo atofi o matanga aluenga nei le ie. Ma tu te wala au tu nātu i lanto i ati oe. Au mai au wha manuianga e tape nai i lanto. Wāti u te mawhaiva o e wala wina e ngā lulue ai. Wha o wina ai le ngā luenga nei. I le anga i atu i le lumanai. Tai o le kālesia ma le sinoti. O matanga aluenga, ia mai mātou umalava ua fia la loifo le malu nei. Wha mole mole. Au mai lo manuia wha mole mole mo i mātou umalava. O le soifua ma le ola ia maua pea e maise o le malosi wha le tino.
o le mafaufau ia e mai se ale soifua ma le ola fa'aleaga ia e matou te fesoota'i atuai iā te oe lo matou atua o la matou tatalo lea agalelei so se tasi o mafatia so se itu o le rolagi o loo mafataga pe lea ua avesea e le malaga ale malimo le oti ia i le mafanafana o oe lo matou atua mo i latou umalau se taimi ona faitauina lea o fioga paia tusi paia fa'amolemole se ia e fa'amalamalama i mo i matou le uiga moni o lou finagalo e faigatā ona matou fa'amatalaina se vagana ai o le fesoasoani o lou agaga paia e mafai ona matou iloa ma malamalama atini i le uiga o lou finagalo mo i matou o loo soifua ma ola pea i le ulaga ma le soifuaga nei e le lia fa'amolemole talia mai ma e fa'afoga ina mai la matou tatalo e lenei lava i tulafiafi sua fokeriso lo matou o li'i ma lo matou fa'aola o lena ia o ia e matou le tatalo lo matou tamae o i le lagi ia paia lo suafa ia o'o mai lou malo ia faia lou finagalo le lalolagi e pei ona faia le lagi ia te i matou i le aso nei e matou mea ai tau ma le aso matou ia matou o sala matou foi ona matou fa'a anuina atu ie ua agalega mai iā te i matou aua fo'i te taʻitaʻina i matou i fa'aosooso la mea ia i matou ai lelea ai ou le malo ma le mani atua ma le viiga e fa'aulaula amen. Ia ina ia tongi pā tau le ami. Whaafongaanga o tātou tua CCDS. Ia tua tali manawa. Ia le tātou tāwsanga i pēna whongaina i nā wauna i le tali o mamai. Ia walawa le tātou mātanga tō mānatu le soifua nā ia ana Fiailoa Fasipa Akeripa ma ia alofangia e le atua le whainga malanga a le whaletua e peon tātou mafuta ai le nei tū la fiafi. Tātou pese ale vi inga se lau fitu suma lua, a ma e ale vi inga lea, o na whaita wina lea le sunga ia Yeremia, a mani amitu anai, le tātou tuspa ia mo le nei a fiafi. Tātou pese ale vi inga mau i ao Yesu. Oh
fionga pa ia lo tātou watua. O le tātou tusi whaitau mua mua. O le amoa mai lea le whenga inga tuai. Lua le tupu, o rona mta upo e ono. A mata le whaitau ma le whai upo mua mua. Se ia whangata mai le whai upo e fitu. Lua le tupu, o rona mta upo e ono. A mata le whaitau ma le whai upo mua mua. Se ia whangata mai le whai upo e fitu. Wa fionga pa ia lo tātou watua. Wa whai mai sa o lau perfeta ia Elisaia. Whau ta mai. O le mea tātou te mau ai nei ma oi. Wa whatina iai tātou. Sei mātou wo ia i oritana. Ma taitasi le tangata. Ma ave ai lana la au. Mātou te whai ai. I lea mea se whale tātou te mawai. O na tali atu lea o ia. I nā o ia. O na whai mai lea o le tasi. Sei o tātou wō mai i mātou. O au au auna. O na whai atu lea o ia. Tātou te o lava. O na lātou wō ai lea mai ia. Wō o fōi i lātou i oritana. O na lātou tā. O na lātou tā la au wailea. Wa tā e le tasi le la au. O na pa u esa lea o le matau i le vai. O na langa lea o ia wa whapea mai. A we, lea li ie. A wā o le mea nono. O na whai atu lea o le tangata o lea tua. Pena pa u i whea. O na whaasino mai ai lea e ia o le mea. O na wawae mai ai lea e ia o se la au. Wa lafo atu iai. O na ope ope ai lea o le ua mea. O na whai atu ai lea o ia. I nā awa e ia. O na apa atu ai lea o ia i lona lima. Wa tango iai. O le tātou tusi whaitau e lua. O le a maua mai lea, i le tusi e lua a Paulo le Kalesia e Koronito. O lona mata upo e wha, a mata le whai tau ma le whai upo e sifuru maratolu. Se ia wha ngata mai i le whai upo e sifuru manavada. Tusi e lua, mai le whenga inga fau. Tusi a Paulo le Kalesia e Koronito. Lua le Koronito mta upo e wha, sifuru tolu, i le sifuru manavada. O loo ia te i mātou lea lava nganga wha atua tua, pei ona tūsia. Wa o wha atua tua, o le mea lea na o tautala atuai. O i mātou foi ua mātou wha atua tua, o le mea lea ua mātou tautala atuai. Wa i loa i mātou, o ia na toi whatuina lea li o Yesu. E toi whatuina fo i ia i mātou i a Yesu. Ma au mai i mātou whatasi ma outou i ona luma. A wā, ona outou o mea uma. Ina ia whaatele ai le vi inga i le atua. E le whaafitai o le tootele. Ona o le alofa tu noa ua mātua tele. O le mea lea ua mātou le whaavaivai ai. A wā e ui lava ina tau wau ina uma lo mātou tangata i whafo. Wa whafo wina le i te tonu i le aso ma le aso. A wā o lo mātou puapua ngā mā māsangia ma le vave māwai. E saunia ai mo i mātou le mamafa o le mamadu. Whaavavau e mātua sili sili e sifo. O lo mātou le mā natu natu. I mea ua vaaia, a o mea e le vaaia. A wā o mea ua vaaia e ngata mai ia, a o mea e le vaaia. E whaavavau ia. Whaamanuia mai le atua. E whaitau ina a whionga pa ia, wana a whionga pa ia. Ma la tātou whalongolongo. Ma ia tū mau pēr ia te iolo na vi inga. Nei se i o atu lava e le whaavavau lava. Amen.
Mia, mo le whaitawina o le awhiong pa ia le atua. Ia le awanoa nei, ma le taimile nei. Ia tu ina atu le tātou ainga, mo mōri mau. Ia e meise fō le whasoaina o lo whaanga o le tātou tina ma le mawhitanga sa iai. Le awanoa nei tu ina atu le awhiong sa maila. Pa ia i le ainga le nofo alu. Ia ma le pa ia i ainga le lua. Ma le whaalo le lava. Ia whaatalo whātu I le paia malmamalu o le tātou awhia le nei awhiawhi. Whaatalo whātu fōi sunga tātou whawhengainga, tō via. Whapea le sunga ia whaiva. Ia whapea fōi lausu sunga whala, whawhetai lava, mo le awanua mo I mato le whanau. Ai popo lava mato moli mau. E fia si pele vi inga le tama o na lona alofa ma lona ngalelei ua to e tātou au lia mai ele nei aso ma le manuia. E ui lava ua tātou whātasi le nei awhiawhi o na le wala au pa ia le atua e le mato tina. E vi ia pea le atua o na e pa ia lava o ia. O lo uingoa o Lillian Roach. O le ulu matua o le whanau o le mātou tina. E toa 5 mātou. E lua tama, lua teine. Lua tama mātou, lua teine. O le whaalongolongo atu o le o te mai lo tina i atia. Ai la tau mawhai pēa e whai sina tala popo o le maua mawhitanga le la whasolo tuala tō moli mau I la tau mawhitanga ma mātou tina. Where's my husband? O le mātou tina o se tangata e mā losi le leo ia I mātou le whanau. E moli mau a le mātou a inga atoa. E le ngata e le whaatonuina o mātou. E ia mātou savavali ai I ana whaatonunga. Belai titi le aua o mai o mātou matutua. E le ngata le otea le mātou tina ia I mātou le whanau. Ai ua alu whafua se I le se tala e tu mai I mātou le whanau. E langona e le vai o le loto. E whana mai pēr le atua. I le awhiawhi o le asunga fuasa o po mai ai I le whalisa. Although ta oto atu si o tina I luma o le sautaro Yesu. O no manatu I whalea. Ua alu lo tina o umana ngaluenga. O lo tau pea le taua. I le ngaluenga le atua. Mom.
E tolu nei tausanga i le vai aso nei taluna o toi mo mai nei i New Zealand. Se fulu whātausanga talu o no nofo i Sydney, Australia. Aia ua toi whawhoi mai au si o tina. O te sawe, whamau popo nei o soma o tuangane ma si o ta māma le matua inga. Ai pafo i lea o se events ta Fiailoa tina, ai asa whaatali se i whaisa o ainga. Ai asa e whaatali mam se i whaisa o ainga e halu loa. Watu o mai a te au e whamoha popo nei o tei. E le whaingoa whia le ngā luenga. Losing my mom so sudden has left a hole in our hearts that words can't quite fill. But today, as we gather in grief, we also gather in gratitude for the life she lived, the faith that she carried, and the love that she gave fiercely. Mom was a woman of strength. She loved deeply. And she loved hard. What I mean by loved hard? She doesn't show her affection that she loved us kids. She hides it from us. But it's all the teaching that she has taught us kids. Mom's love for us, her children, wasn't always soft, but it was always solid. Her love was kind that shaped us, taught us, and held us accountable. She expected the best from us because she believed in us. And even when life was tough, she reminded us that success and strength come from not from anger or revenge, but from wisdom, dignity, and grace. One lesson I'll share, I'll never forget from my childhood as a young woman, being the oldest, something that Mom would often say or that has stuck with me for the last 43 years of my life. Whai mai, a ita mai, pe fia fusu mai a sesi ate oe, fusu iai lo mawhawhau. If someone wants to fight you, fight them with your brains, not your hands. She meant be so successful, so focused and so driven that the only way people can try to beat you is by trying to keep up. Let your mind be your weapon. Let your success speak louder than your fist ever could. That was the advice I got from my mother at 10 years old, and I did not understand what it meant. But above all, Mum was a woman of God. She loved her family. But her first love was always the Lord. She didn't talk about faith, she lived it. She walked it. Mum was called and she was answered. She answered that call wholeheartedly. Right up until her last days, she was still serving. She was still giving, still holding on to God's purpose for her life. Her faith was the anchor of our family. And now, while our hearts are broken, we know where she is. Mom, your legacy of faith, strength, and love lives on in us. We promise to live lives that make you proud. We'll chase purpose, choose wisdom, and hold fast to the truth that you taught us. Thank you for loving my husband. Ele ngalo oe ma. We love you always. Rest well. I guess I'll go next. I'm the second youngest. Greetings to you all in the name of our Lord Jesus Christ. For those who don't know me, I'm the husband. My name is Jason, Mum's son-in-law. Just want to share a few words on my relationship with Mum.
In the beginning, Mum was a very hard woman to please. I used to tell Lily, I think your mum doesn't like me. But as I got to know her over the years, I realised that she did like me. Just like Lily said, she heard her love. You know, sa ngalo for mo. Remember the day when I went to see Mum and Dad? Nana was there to ask them for their blessings to marry Lily. I shared my intentions with the siblings. They gave me their blessings and said not to worry about Mum, she'll be all good. Yeah, right. I swear it was the longest day of my life. Mum kept asking me, are you sure? Are you sure? E ke lofa mongi ya Lili. Ke say na yeah, ngali oi ya, oi. Then it was Dad and Nana's turn to speak. And Mum, being Mum, she kept interrupting and, you know, she wouldn't let them say anything. So I kept telling Mum, yes, Mum, this is what I want. I want to marry your daughter. Eventually, Mum gave in, perhaps because I was taking them out for dinner that night. Yeah, all Sky City. One of Mum's favourite places where she likes to eat, Singapore noodles. My last special moment with Mum was last year, December, on our wedding day. Something I always hold close to my heart. She looked at me with tears of joy. She said, "Ma ngayero suki, are you ready?" Yes, Mum, I'm ready. That afternoon, she gave me the biggest hug and told me that she loved me. Mum, knowing that you're gone, I feel blessed that we shared a moment that truly made you happy. Our visits to Jody Place won't be the same without you there. I miss you gave me le whai me ai. If you know Mum had the stories. She'll go on and on. By the time I get to taste my food, it's cold. Won't be the same without you, Mum, but I take comfort in knowing you're in a better place now. Thank you for always giving me advice and loving me as your own. From day one, you never treated me differently from the boys. I will never forget you, never forget that loud tone. Most importantly, your love and the way you made me feel. Alulo, Mum, misi alava oi, I manguia malang, so ifo. Ia mua lavonga whakaalofa aku le kaikai saunginga. E whakaalofa aku le au whaingaluenga paia le akua malako whalekua. Ia paia inga lua ma le Samoa pokpoko. Ia wau, ia le eso mali maunga le whawhekai o e siau ki ngā. Ia re umi whaisi whawhekai a e maum whawhekai me uma. Whawhekai mo le loa lofa I loa inga, malo whāngau. E ngalo winga whainga kāma whārunga kāpea. Ai, ka koe whekowi I keimi luma. E mau songo whanga ku mau lunga I o whakari ei mākou. Ai, paunga si whawhikai keimlengi. Ai, manguere kako awhiawhi. O le atua, o lo tātou maluia ma lo tātou malosi. E whai oia ma wheso swani sili pōpunga. E momona whaatalo whātu sunga le taitai o le sauninga. O whalofa whaatalo whātu le whionga le ali isea. Whapea po I le au whainga luenga titopi a le atua. Whapea po I le a whionga le presteno e sinoti a wau.
whaatalofa atu i le paia o le kalesia, i ona tupu mae ma ave ese o le kalesia. Whapea fo i le paia o Samoa o potupotu. Ai le whaangaluina fo i le whaatalofa atu i a inga ngalua. Ma alo le awhio mai, ma liu mai. Ma le toanga le lei ua maua lunga i le nei awhiawhi. Ua maua lunga i le aso si o mātou tina peleina. Greetings. My name is Matalena from Wina. I'm Fia's wife, who is the second eldest child to Mum and Dad. It's honestly really hard to stand up here and share even a short testimony because it still feels unreal. For those that don't know, Fia and I have been together for a very long time, so my mafkanga with Mum has been almost 20 years now. The thought that our beautiful Mum is no longer with us is something that hasn't fully sunk in. All I can say is Mum was truly the heart of our family, the one who made the most noise, but also the one who made us feel the most love. Whether she was singing, laughing, or telling one of her classic jokes, Mum always knew how to light up the room. I think what makes this hard is that someone so full of life, so present and joyful, could be gone so suddenly. It doesn't feel real. But even though she's no longer here with us in the physical, her presence is something that we will carry in our hearts forever. Oka se kangaka e whaangalunga tā ma ngā winga tau sa Fia. O se tangata e mana o ele nei mea uma. O se tangata e tau tala sao. Mum was a very direct person who will tell you what she thinks, whether you like it or not. She always spoke her mind. She was one of a kind. Her contagious smile, her growlings, and most of all, just her funny sense of humour. Lastly, I just want to say thank you, Mum, from the bottom of my heart for being such a wonderful mum and an amazing grandma. Thank you for everything you've done for my husband, Fia, and the kids during our time together. We love you deeply and we'll miss you always. It's not going to be the same coming back home with you not being around. Ia manuia lava lo malanga mam, ma ia mauso no fuanga mau i le langi. Whakatau. Talofa lava, everyone. O au, o le unu matua I whanau, alo o nana. O lo I ngō ke rira Vitorina whamina. Ai a whai e ti iloa lo o nana. E ti iloa o au o langa pepe. O lana pele. E mua na si le viinga ma le whaawhitai le atua. O tātou alia mai le nei aso. O whaapitoa mo si o nana e pele I lo loto. O le a whai atu la o moli mau. I le ngangana whaapiritania. Au o le tau le sa o whaasa mua. Salu ona mana no for vala ai masi o nana. To those of you who don't understand Samoan, my name is Gerira Vitorina Famwina, and I am the eldest grandchild to my beautiful nana. 18 years, nana? I was lucky enough to be blessed with 18 years with my nana. Nana was the kind of person who would light up a room with her laugh, her smile, and overall, her heartwarming presence of four walls and a roof that I call home. My home in which would never be complete because of your absence. Just thinking about my upbringing, I think of Jody, Nana's house. The times I spent within her bounds of warmth.
One of my many favorite memories of her during my upbringing is the first ever time she got mad at me and hit me. It was only a little slap on the hand, and yet I cried like she gave me a big hiding. I ran to her room, slammed the door, and started crying more because I couldn't believe my Nana who favorited me, had hit me. Then I heard her footsteps walking towards the door and her start knocking, saying, "Kakalale whai kuko asi o kama." So I opened the door, and as soon as she laid her eyes on me, she started crying too because she felt bad. She never hit me or growled me off ever again. Nana, I miss you. I will always remember you and carry you on in my heart, as well as provide the love you had towards others, just like how you did me. The love that Nana provided for me would and can last me many lifetimes. That is how strong her love is. I know in regard to me saying this, you all will undoubtedly relay and agree. You have taken a huge sum of me that could never be filled, Nana. Thank you for everything you have done for me and for raising me to be the person I am today. Manuia lo malanga, my Nana. I love you. Thank you, Nana, for everything you've done for me and all the memories we had. Yeah, miss you, Nana. I love you, Nana. Whakalofa e atu ke matolasi, kai nā haka te hila karu. I'm from Australia and my mom and dad is Australian too. And mom, I love you, Nana. Yep, God is good all the time. Yeah, e lei kusia lau so guli maua e. Ko ke lo le lei ala mafukanga mau masioki ngā le. Well, also, I've just moved to Oz, 2022? Oh, too long? 21. But Mom, she didn't really want me to go. Ngā whiu mga o ngā iau ki ngofu I e ngā wau sa lei alo tēnā I leo whai pese lea. But she always kept trying to tell me to to come back home. Things in Oz was going good, but Fiailoa, they lost sola. Probably would have been a different story. But whawhkai, just want to say whawhkai to Mum. Yeah, Mum, whawhkai, ia mea uma. Kau singa mā kou. Ke lo au au whalung ka. But your love, Mum, e le uma mō mā kou. Yep, whawhkai lofa. Whakalofa le atu ke matolosi. Whakau e whakamua. Ke atua ke hana whakalofa ke tolosi. Ko e hingoa a hako ko chisinta tātungia. Hao e motoko niwe. Ko hako toko ua ko lewa ki ripa. Tatamaha maua ko te hila and Che. Greetings everyone. For those who don't know me, I am partner to Leota Anga's youngest son. We have 2 kids together, Hila and Che, or Lyrith. That's what Mum calls him. Most of these here tonight have probably known Mum longer than me.
but the length of time could never justify the love Mum had for me. I will always cherish the time spent together, especially when she would come visit us and the kids in Australia. Mum, we're gonna miss you. I'm so sad that you're not here to watch my kids grow up. But my heart breaks more for your son, the real mama's boy. If you know, you know. I promise to try my best to look after him and hopefully get that bed gone for you. Going well, Mum. Manuina e whanonga tolu ki Whilewia. Tolo. Okay, tārofa. Alo ingoa o April, o au, o le lona lima, le whanau a anga masameila. Po levi I foi le mato a inga. Whaamaluru watu e le tele la o whaasa amoa, ai o le ātamu whai atu pēa, e whaila o moli mau I le ngangana sa ola mai na si o tina. Leo tele lea. Ai wha uma atu I le ngangana wha Peretania. E lua fulu fitu tau sanga na mama futa I masi o tina. E tau tolu lo whanau. O Gerard ma tama matua, ma le mawha na o tene e lua o Anamora ma Kiara. Ia, o au. O te so lo tina le whewhe vale, ma tangi, ma le loto vai vai. O lo tina fo'i, e lo se tangata e fia I tū luma, I tangata ma whaiti tala. O lona ala le fo'i o te so I ai. O lo tina o le tangata mua o te vili I ai pe a mana o e wa e sia o whanau. Ka whisili I ai, Mam, o wānu o mea whai mo dad. Ai mua whai mai, ai sea! E mua anga o ke au, whaka whai mai. Ia, o mai sia o whangau. E mi sia lawa le mama whatanga ma sia o tina, e wale tau singa la whanau. Everyone says Mum is loud, but to me, her eyes spoke louder than her words. If you see her give me a stare, that means I'm getting a hiding or the silent treatment for a week. It's great to hear from my dad how their relationship and their marriage was, because now I know where I get my stubbornness from. I have so many memories with my mum, but I'm going to hold them close to my heart, Mum. I'm so grateful for the relationship we had. You taught me everything I needed to know to be the best mum to my kids. You never missed any of their births and was always there beside me, holding my hand. And I'm blessed to have these memories with you, Mum. She wasn't just my mother. She was my teacher, my anchor, and my first home. Her love shaped the way I am today. I'm going to miss you so much, Mum, especially my kids. But we will carry your love with us always. Love you, Mum. Ia Manuela Malanga. Hi, everyone. I'm April's partner. My name's Charlton. We have 3 beautiful kids, Jarrell, Anamora, and Kiara. First of all, I wanted to say just wanted to say thank you, Mum. Thank you for everything you've done for me, April, and the kids.
Grateful to have become the number one son, 10 years plus. Been through a lot of tough times together, me and Mum. Mainly just my ears. Mum was always giving the best of how she always gave it. So as time goes on, you just learn how much love that she had for it and had for you. I've got a lot of memories of Mum. I'm blessed to have her next to me in all my kids' birth. Mum was the best doctor, the best police officer, the best lawyer, all in the one room. But when I look back at it, all the tough times like that, when I thought it was tough times, I look at that as a massive blessing. Yeah. I just wanted to say I had more stuff, but just want to keep it nice and short. The big thing that's hurting now is I wish my son could be here too. But, you know, tough times for him. But Mum never stopped anything for that guy. Whatever he done, as long as he was happy, she was happy. So just one thing I want to say back to Mum. I'll never let my kids down, or, you know, I'll share the same love that you showed them. Especially Dad too, you know. I'm grateful to be a part of this family. And yeah, just leave it nice and short like that. Thank you. Ele leile atua. Sei mi uma. E mua lava o na whaafitaia le alofa, ma le anga leo le asua. Wa tatou potu mai, mo le lotu whale a inga si o maso tina. O te fia whaata alofa atu, i le sesunga le whawhiangainga tō via au mua. Ma le whale tua ia le otele. Whaapea fo i le au whainga luinga pa ia le atua, ma o tō whale tua. E whapitoa fo i se whaata alofa, i le awhionga i le sea, Paulo Yeli, whaapea le tina o le sinoti ia whaapa ianga. Whaata alofa atu le pa ia wa awhia le nei awhiafi, a wale mo le mawina o le lotu whale a inga si o mato tina, e pele ia i mato. Si o alofa, ta alofa lava. Ai ole a o whaia sina mo le mau, a wale tu ua le maa loa si o mato tina. O au, o Maureen Berenice Whaasipa Akeripa. O au e lona whae le whanaua anga masamaila. Nā watau whaafonga mai, wa mua atu le wii. E ala na whae o ia au. Awale a waenga lea yo au tawha. Wa whai a inga uma. Ai toi lava wau, le sau sa ilo tina. Ma whaia le mea na mana oi, ma tau tino nofo whaatasi. Te iwa tupu se wha lavi. Ai mea sili lai ma tau se whaatasi. O le maa mawhitanga malo tina, e maa whana tele. E iai te mea le leiai, e iai fo i te mea wha le leiai. A whaito te sila Fiailoa tina, o se tangata e tali lava i le ata. E fia i teimi uma, ma tangata uma ma o se tangata i tū mama. O mam, e ofu le lei pe ahalu ese me matou fale. E whaiwhaianga nga ia. Ai a whai atu i eise tala ia mam i le lewa ono tū i luma o le whaata. O le leo e sao mai lunga. Ai la vea atu ai fo i masi o maso tama.
Masani ona o whaalonga ia mamo whaile tala ia dad. O oe lea wa leanga I ka meki ia. O lona leo, oka se leo. Wailo umai mātou tua oilo ingoa. I le wala au I teibi uma. Whaapea fo il mātou a inga tele. Whaapea fo il mātou au lotu. O isi taimi o te whaalongo inai, e wala au, rain, rain, rain. O na walu atu leo. Ai whamai, oile he, kuaia. A whaise maso mea ai, o le afi afi. Mate so no fua. Ai atala noa mai, pei o lai, whai ia o lai tua whale. E whai a dad, vai, e whai ei dad, vai, whai le mo mai. Ai toi osu atu mam whamai, ka kaunga ko masangi lo leo. Io e mam, wa mātou masani lo leo. And that's what I'm going to miss the most. O mam, e ika ia upe a wha mua la unga luenga. Ai le ma whai ona o awai ni pese, au tala wou, ma mea whai o le lotu. Wana tala iau. Vai, e le maa ngai le pisa mai o loka mai, kai mi o anga folfolanga. Ai solo mui langa whawhinga le aluako le whaalongo. Mom was always teaching us right from wrong. I lea songa fua, lea savala awai, lea sui ya mam. Mai le tai au, se ia o le teimina aluai, sa ma whaatasi lea so atua. O le vai aso atina, ai wa maa o le fale, e whai mai, o ia e alu le fale le e whaatau I ufolo tama. So it was Mother's Day week, but she was showing me which suit she wanted for Dad to wear for Father's Day, which is months away. A whai wa malanga mam I whafo, I se whaalawe ale matu a ingo. Pe alu fo I asi lana whanau I Australia, po Samoa fo I asi nana. E vili mai ai lo telefoni. Ai whaapela o lai vili mai po o ha mai le maa whaamuli ma lo tama. Ai mua whai mai. Rin, wa ai whalei ofo lo tama le lotu. A uli le lei whaahenga, wa ai ke ua maa numi. I always wondered why Dad would get ready for church. He had shorts on, his ofu kingo, and his shoes. And that was because Mum made him put his shoes on first so he wouldn't crease his ear. She was such a perfectionist. Mum was a storyteller. A tango mam e matala se tau. E loa lava sa le iai, I le te mina tupu ai. Ai a wha matala, pe I a sa iai. She loved joking around with her siblings. Ai mesi ana tuangane la sot le nonofo I nei New Zealand. She loved her siblings' kids as her own, and also Dad's siblings' kids. Never treated us any different. E whasi mātou, e whasi lātou. E o te ngia mātou, e o te ngia lātou. O mam e fia e whaalongolongo pe au pese. She never hid how proud she was every time I sang. Her eyes would tell me what I'd need to do. Either sing louder or I was off key. Mam, e le lope ngalo a fia oi. Ho winga, ma o mata ata, ua lea toi tutusa le fia. Ai alofa le atua, fo ai le whananga ia I mātou. Your grandchildren miss you so much. It was always Nana and Papa's house.
And I promise to keep sharing stories about you. If I was to keep sharing tonight, we'd be here all night. So for now, I'll hold our memories close to my heart, where you'll always be my beautiful mum. Sawia ina alu, ia manuia lau malanga. Ai ole a wha uma atu, le matua moli mau ise pese. Whaktai lava. Fianga mafutanga ainga mafana le ai se tangi se fa ano mea uma wa ato o etina sa fau tua ia mapo le ainga ia ola lo fa amao ni lau tau singa e te le ito ila lo le fa vai vai le a se tau ia mawhai so uaunga mo o e tina mato te tau si oe ia malolo ina pa fia oe ia so e tina e pele lava oe tina e pele lava oe nai o inga whaangalo ngata tau sa afia ma le loto mawalalo le mautonu i le leva o le po Fiailoa ia malu i matou fautuanga uma e te au mai la pata inga o le lumanai mani si taimi e te o te ngiai lo leo malosi e whawhewhe na ai lea e se tau e mawhai so uanga mo o e tina mato te tau si oe ia malolo ina fia oe ia so e tina e pele lava oe tina e pele lava oe tina e pele lava oe ia manuia lo malanga mami
Alom whanau whasino ia Samaila ma ana ia mo le whasoa mai o tō walo whaanga whapea fwoi o tō mana tunga lau tō maftanga ma siu tō tina o tu ua le maftanga I le ola nei. Slideshow. Are you doing a slideshow now? Okay. Ia olo ia I fwoi lesi po kalame alom whanau ia e whaafia e whaia whaatino ina e le taimini nei ia e peo na iai le lātou wha moe moe ma le whaalon lava. Anybody could be that guy. Night is young and the music's high. With a bit of rock music, everything is fine. You're in the mood for a dance. And when you get that chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can dance, you can jive, having the time of your life. See that girl, watch that scene, digging the dancing queen, digging the dancing queen. Oh. You're a teaser, you turn him on. Leave him burning in your home. Looking out for another, anyone to do. You're in the mood for days. And when you get the chance, you are the dancing queen, young and sweet, only 17. Dancing queen, feel the beat from the tambourine, oh yeah. You can
Alon whanau pe ona Fiailoa mai. Orine ese slide show pele ai. Oio, soli. Yeah. O moana o whaaftaia le lofa malanga leo le tua. O mwhai fwoi on tātou whaatasi le nei a whiawhi a wātu e sauninga o le usui pele le anga. A le whaias whaamtalanga whaatalo whaatu i lau sunga le whapea inga lau sunga tōvia. Le tai na tanga luenga a paptuitui. Ai mai se le fionga le whalitue a le tili. Ma le paia, ma le mamalu, tanga luenga a paptui. Whaatalo whaatu fwoi, i lau a fionga, po lau sunga fwoi le sea. Lau sunga paulo ieli. Ai me se lau a fionga le whalitua, lau a fionga papaia. No whaafea inga, ma le paia, ma le mamalu, o he ua poto mai ili nei a fiafi. E moli mauina, e aso muli, o le uso e pele i le anga. A vei au e whai masui o lo utina, whai le muli mau. E le aisa o muli mau ke le hanga. O te ilo, kau le Fiailoa, ua lau sila fia, le tū, le anga, ma le savali, hanga, i tonu, o papa toi. Ai mai se le pa ia, o le sinoti samu. Ua lau sila fia, anga, ma ona winga, ma lana au nanga i tonu, o eka le sia, me tisi samu. Wa le vana o i nei papatoi o masani foi e le mamafutanga ma le uso i nei New Zealand. Pita iane o le matina e le fia nofo i New Zealand. E fia alu lava o i e Samoa i mea sa polonga ai ma le tamare ai. O le ala lea wa ma ese ai ma le uso i nei New Zealand. O anga, ia nawa tau sila fia, muli mau al whana, o se kangaka oke. A o kua le ngā oke, o lo o sau wai, le awhiwhi ai lo nā lofa i lana whanau, ai mai se fo i o mātou, i lo na uso ai mai se o tuangane, ma le mātou ai ngā atua. O anga pe ento sila fia. Sa wo mai ni sila. E avea ia so o se to finga i to tonu e kalesia.
au fai pese, au talavou, mafutanga tina, so se tofi. Ai aba ai mai mako kele o angoa, o kele ai pe fa kumkumu melanga o kia awa o masa. E kusa au malanga fanga. Le mele ele mafainga o fanga lo inga le uso. A kongo ko sila aku i soifu le mako kinga. E ato neilo nei was fulu. Ya uni asos fufa. Maile amatanga le nei tausang. Ua faile mafaso. O moli maua tuaine nei aso. Ona o mamailo. Ile ko e lawa songa malos. Kei mi uma a wai aku ya lele wale mafai o kuilunga ile kaya. Se kei mi o ke avangoa e fa avangoa la wala kei mi ke vili mai hanga. Wale malos ile. O nga kangi mai le ke le fongi o fai aku. Ya a kongo wa le fai mai wale kusa foi longa malos. A malosi o bilianga le o malos o mafia kule a maka mai langa fale kule lo maku o winga ele mfanga fanga o nga mafa asole o ke ya o makar kar ngor ni kausang so se ke mi lava ma ua fa asoa ma ua o ngal makina o ma ba yaku ilo ko i umi longa soifo o la la lenga fai mai ke au le hasa kala ka fa soa la fin alo le kuar ka kinga la me fai o ma fa soa le o le mele ma le mele o ke lo aluanga i se fale suenga i fa malama a wale malo le o nga bilia kule pe mai o ka se manga i ole si ele e o fa pe mai pule a oi a wahal ka kinga a nge wahal anga ai alu ai ku ele ka kinga sa e fofola mai me uma ka ua karkarangua wale sei fuon ka kinga awangi waya o fa o ia o koi karangua fa malulu ele ma fainga ngalo le usoi pele lo se moli maule anga ia lo fangi ele ko okay lo fa kasi Maleli. Ele mafainga ngalo oelo no koe pele oelo no. E alo e ku mai le kakinga. Ai mai se o fa muenga a war kakinga. Ai oile. Pule la vale ku ilanga fanga. Ia mawaso ngofuanga. Tu mawi leli. Fa tsai molo habano. Fatalo fatu pa ia ole marul ngias. Fatu rau foi pa ia fata fa Samoa. Fatu rau pa ia lo finga venga le tua fio le se mar fa tua. Fatu rau lo sunga tai. Mai se la finga venga. Ni po wa uma na sa noma bul maut fa nau tel tonu mata mo fie bul maut fa nau lias
A sa au le whala vlame lava iei la matanga, a mo wha pēr tupe lava noi ai la tau. O au, o le uso o lata maa. Mo muna tu tau sa whaisina u tala pupu a ele uni. Te tau whaini whaisi tala na mato a inga. Il teine lea. Wa lewa nunga lua ngi teine tonu nge e kāresia. E tu aba noa lava iai mato a inga. Ono lana tau tua. E tele a mea whai o mato a inga sa uma tele wa sa. A whai o le tolu. La fiafi e umaile le sauninga. O loo iai ana masa maila. O le tani whai na e mataya mato fontang. O le tani whai na to a whai se mato o nai uman sauni. E mato te whata li tadia se ilatu ana. O ia, o maka umari ai met al mato ai, o le teine matua se mato ai, o le unu matua al whanau. Wa vea ia me mato tai whare ainga. Mato te mata i tua ia me umara. O le alme whina ngaro ai ana. O la sanga tala whai mai ai mato. Mato te whaalongo ai ai. Mato te whaaloalo ia ana. Mato te whaaloalo ia ai. Mato te alo lofa te nei tei. E le matura i mata. Te mwhai. E peo se tangata nga te whangu mai. Le ola whale nganga i tono le mato ainga. E tau tala ia i asa umba. Ia o tau tau anga le lotu. Ia o tau tau tua i le atua. O le mea lena ola mai o tato matua. O lana upa le whai. Wa vea la mata i ala peo si o mato ainga. Asa umma e whaia mato whongtanga ia sa. O le tolu le whawhai mato o nai. Si whatai tali mai anga. Te elatu. Te to alo leo le mato ainga. Te mea tau na whai. A wale mato maftanga. Ia. A ulu whale atu ana i kongo le mato maftanga. I le mato ainga. Whatali mai. Wa tumulumo le. Whalia. Potu malo lo. Whatatali mai anga. E le me whane nofo lalo anga. Te i longa lava so uma le dan whaata nofa. Dan le Fiailoa ai tangata uma. Lei te tonu o potu. Lei te tonu o whale. Whaata nofa. Fiailoa. E ata teni uma le whai on to watu i eimo. Nona fōringa whau u pe ita pe a. Fia i teni uma. O se manatu nei i mātou te le whai ai o na mātou whangaluinga nei teni i tonu o le mātou ainga. Whai mele lei. E alofa. Alofa tele nei tene i uso lon ta maa. E alofa tele i tua whawhino lon ta maa. Ma lato whanau. Na tele whaino inga teis. Ono ole. Soi whanga nei tene tau tua fo i lea tua. E pe o na yeile na ngaluenga. Ia leawa. Apa mai a ao lea tua i te tonu nei manu manu. Woti a i te tonu nei manu manu sa ngalue ai. Pio se vai la usine de amato wala mai le tua o le tonu ni man e pe ya la nga benga sa amata mai ai don so fo ya ana le fa atu lo fa na i manuia la mrang ma to te mana tua pela o yas uma le no on o nga benga le lei o fa i tonu tato ai le ngata fo ilea o la nga benga tonu no be kalesia i manuia la whainga mlanga. Manuia lea tua, la whainga runga pa ia lea tua, mafuta neias, maia sa mo poto, whaftai. I soafa mamalu o le atua o le tamā, le alo ma le anganga pa ia.
o te whātālofa atu ai I lau whionga le taita. Whionga le sea, Presteno le auso le neisi noti, so ngai whaawhiangainga, mao lato whaletua. Ia, ai mai se. O, lau whionga sa maila, whito I tonu e hele ne yaso, ma le whanau pele. Le tina whanoa noa, ia whaamalele, whaumuina. Ia ai mai se o mātou ainga oi, pele I o mātou loto. E mamalu ma le pa I o Samoa o poto poto e nei aso, e moli mauina, le aso fia o anga. Moli sila fia o anga, le whasa onga o le ingoa o le tamaitai nei. A, ngā, a. O anga, o le ingoa lea o lo grandmother, e ingoa anga. O te le o mai loa pe Ieiso na wha umi, a o anga lava lo na suafa na mātou wola whaatasi maia. Mole sila fia, o a uleta o tala, o lo ingoa, o ia neta, Samu, ami tuanai. O lo tama, o tuala tama le langi masi na lupe, e uso le lei ma le grandfather, o le teine lea wa maliu. O se lei lope sa o lo mawhawhau. A o lau tala sa o ai luma o le atua, ma luma o le nei whaapotopotonga ma malu. O anga, o lo nis, o sa maila, o lo nephew. E le a inga la anga ma sa maila. E le a inga la ua. Wa leo lo o tali e. O mawhauwhau I tu maanga wha Samoa. But they're not related. Anga, e sauinga anga I fo le vao, I matau tu le whanga, o ai foi. O sa maila o le tama matawha. Vatu o le paia. Le nuula le peia ngalo I le whawhanua o Samoa. Le nuula nā sa waisa maila. But, e mo ia le titi, hai ai o mai e tupu. Ia, o le whesota inga nā o male maliu. E le nā o anga, ai whaapea fo isa maila. A o le fianga o lo loto. Ua tupu le whaalawe lawe, o leo te I nei New Zealand. E le awala le mafuanga na usawai. Ai beitai, o over ai, I le apia fōlinga. Ua tupu le whaalawe lawe, ia ona o sa ili lea. Lea o maua. O malano Fiailoa ai lo ainga. Not only from ngangai fo le whanga, but matawha le whanga. Teine matawha, teine ngangai fo le wao. O le ala no tūla e se whai a sautala. I'm so impressed I le moli mau si an whanau. Whai maita maiti, she's a loud woman. Halo tatununga. Ala lele, a au lele, ele a whaina. Aore tina e matau lea tua, e whaasili sili ina lea. O le ala lea ua whaangai e ti ai lo loto. Ona o ainga I ngā ngai fo le bao, te o lamosa. Le ainga whaiwhi au le ainga tupu mai e ianga I le kale sia lamosa. A ua whaaipo I po atu, e asa maila, o le meto tisi, o le meko strong. Look at what Samaila did to her life.
That's why I'm happy and I'm proud. Because I'm a Methodist. I grew up in Lekuleo Lengalben. And I married the Methodist minister. His name is Samu Amituana Ilesila Fiailoa. From Fiailoa. Yeah, po Fiailoa le fi Mikael Vangane. Anyways, ole tala fia faianga. Sila fia umai o fo ile afionga ya fa muile na fa to a suwa tune. We all grew up together. Ile ainga leo mato inga ngai fo. Leanga ole me o teno fo e mamao mai le aunga. Ona ave leo wa o mato teno no fo fa atasi. Manga male uso leo le mato te mai tupu mai e yanga. Oanga le li ile leo tu au. Sorry ni o family ni o suafa matai. O le sta mai tai leo te le lopo o sau o mona. O vai la kangi mai ama fa manatu o mato waso ia. O sau mona. Oh, fa fitai o kangi anga po yanga upo langa post fai mai. Ele ngalo aso tato la iti o le tala sawa. Mato te o mato te tahe popo. Watu le mamalu o le sauninga. O anga la malea. Ele o tele. Ele o tele. E longo fia ale meo le tonga niu. La e su e hele popo anga. E wala au mai ama ua malta ta ele o mona. O mai inge ele wakele le popo sami le nei. Ia na matu wolo le ai ave whakau e mako pankeki. Ia so ia, you know, humble beginnings, I treasured that in my heart. We were not rich. Our parents, they were not poor too, but we had enough. Le whasoa le nā le atua, I le soifua o matua, whau e lava, sau e lava, wa matou vala, I le fina ngalo le atua, I le tangata. Walu lava le tangata ia sa ili. Lau tala sa o te lei loa po ana whea, o na auto e Fiailoa ai, I le tū leo lo ainga. But, mea mana ia le wa whaianga. Wana au mai mātou, na o tū lunga mo usau su e po whea me, o te maua ianga. Ia o lau tala maa I'm sorry, but o te fia whaiala tala lea. E ilo o sane whaiwhi au I nei. Na te I ale vili mai I atea. Whaiwhi au e la loi te kuiti. Whai mai le sauna angal whaiwhi au I atea. Mam, o lea o te alu atu, e awele I e tonga, I a peruana. Ona o le maliu, o le awa asiona tuangane. Ona o whai atu lea. Oi, lea whaina. O peruana, o le sista leo sa maila leo u whaiwhi au I ne. Ona o whai atu lea lo san leo. Ai te lo san. O le teine lea ua maliu. O lo nis. Ai whai mai ia le tama I atea, le whaiwhi au I atea. What? O whai aku ia ngā ke lua ainga ma peruana. A o lo kei lea ua maliu. A mai uma mangi isi e konga o ia inga. Ia. O na saulo leo le whaiwhi au. Au mai le la langa. O sau le ave au se sue po whai ele maliu. But the good thing, o te alatu, lai whai whaatasi a le maliu. Mai matawha, manganga I fo le whanga ua o le te ngā ina I fo. Whaftai tele. O tō le whanau, anga. We're happy to hear au ko moli mau ma sa afia finga I o tō loto mo si o tō tina. A o le mea pito I sili o na mātou fia ai. Pe a whai, tō te ola Fiailoa. Ma lofa le tasi o la uisha le o tele I o tifo ia. O te lope lua tau sanga o te matua I tamai taile o maliu. O anga.
Te lope lua tau sanga o te matua ai. A ole fiafianga le lotu. Whaalongolongo mai mo le mau siana whanau. E tō a anga te le lotu. O te leo fiafia whaapea o me tau tisi ana. A o te fiafia o lo o halu pea sa o le leila na upu lea. Mea ia na o ai. Mātou e o mātou mātua. Tō a anga i le lotu. Tō a anga i le atua. Po le aso la tau lima vai sa tau. Whai lele ei o mātou ola. Sa mātou whaalongo ai upuia. Tō a anga i le atua. Lea o mātou whaalongo mai i le moli mau o tau le whanau. Keep it up. Keep it up. Ia whai lava le whaataita inga taha ua ua whaatatia e lo tau tina maa la fua tau te sāwa vali ai. Ia, o le tala lea ina ne i umi. Alofa mai le atua. Maua sau no fuanga o le uso. I le maa lo le atua. Ia, mapu atu ia i le porataiso tātou te whaatari ai. Lona to e fio mai. Ape se vaita fele fifi le mu peluciane ile so Le suafo Yesu, whaafetai mo lo wawanoa. O te whatulo atu i paia o tato aso, te lona ia Samoa, i on tu langa whalupe, whapea foi le paia i au auna le atua. Te malu foi, ma le paia o wō ma e wa whaatasi mai. Whaftai le sunga tai sauninga, le tamā ngā luenga mo le nei awanoa. Ia, mo nisi e le masani le nei tangata, o au, o Sulemanaia, le atia ngie, pesta le otea. For those of you who do not know me, I am Sulemanaia, le atia ngie, pesta le otea. I stand before you because I want to acknowledge that Hanga is one of 36 of us. I le whanau al tamai a tō sanga, ma le tina ia tui lesu. O le whanau, e tōlusfuru ono mātou. O anga, o le longa lua o le nā whanau, a o le long tolu.
I really stand here to acknowledge a very special part of Anga's life. She, our grandparents had 36 grandchildren. Anga was number 2 of that tranche of grandchildren. I'm number 3. While we all started from one place, we have all moved to many parts of this world. But what is significant and what I really want to emphasize tonight is that we've all maintained a very a closeness that is really hard to understand. It's really unfortunate that on the many occasions that we have got together recently, it's because of occasions like this. Only last month, Anga and many of my other cousins attended the funeral of our father, Pesta, in Christchurch. Yes, like this occasion, it was a very sad reason for us to get together. But the most fabulous thing about it is that we, as a collection of cousins, family, we always find these occasions to be happy, and we all love getting together. Anga's many cousins, they're not all here, but many of her cousins are here to celebrate her life. I'm really just up here to acknowledge our cousin. I'm going to keep this very short. Because some of my other cousins may want to say something, but I know they're all very shy. Anga, whamulmole, I te ua mausau mawhtanga ma sio tina i a langi, i a whamanatu i o le ao te tamalelei. Anga, we absolutely love you. We're so proud to be here to celebrate your life. We are going to miss you very, very much. Emanuelo Malanga, cuz. Taimona. Ia, whaatalo whaatu pa ia mana malu e sauninga nei afi. Ia ai olo tūlai, ia o au whese i tasi o kasen o anga i le tūle o luntina. O te whiamoni mau ia anga. O anga o le ali o a inga po le ulu matua le a sama lele. E osi a inga, e tauta sao. E mata ata, e fia, e alofa iona a inga. Se le o tūle le o anga, e a o ina mai ai mātou, e mai se lava o a. Sa mātou a lua i le whainga o whaalawe o mātou a inga tauto a mua. Whaftai mo a unga luenga le anga sa whaia, mo tato a inga.
E le lava upu matala whamtala i le bisia o oi. E mai se lava ia tea. O le a whai oi mamoni mauola. I sono ta so ainga i New Zealand nei. Ia e mai se fo i Samoa. Ia tafi malala o malanga. Lo alofa tele mai o mātua. Ia lau a niu malima o le mwhaina awa i mai. Ona o wala o whewe inga. Ia alofa anga i le mawai mo o le usto. I le suafo Yesu. A le a whai ula upesi. A o no foto atasi. Ma fau ngai wa sau tua lasti. Le alofa ia oi wa pei o se mai. A wele la i se yangi mai. Si o le o e tawhia whalongo i ai. Lau pele ea. Wa lilo oi la umai. Le lalo langi pu o amale malulu. Wa sola le la fa sulu. Nai o fallinga e wa mo wasu. Pe ana e la salata mai. Se fusia uma e fai mai. Anga e a wasili oi le vai. E moni lava o Solomona. O vai e tele le tine le lofa. E sole sami. Mau e feta fea i. Le timunga e se ito mai. Wa o ngala le fie. Fai mai a saltala. Pe aiste awa e solai. Le lalo langio malulu. Wa sola le la fa sulu. Dai o fallinga e wa mo atu. Pe ana e la salata mai. Se fusia uma e fai mai. Anga e au wasili oi le vai. He manuia te lelo mananga kas ka ko Fiailoa i se asa o luma so i fua. I felt I needed to just add a little bit to what my brother Tangio has said about anga. I just want to share with you that I did spend a lot of time with my cousin. She was like a sister to me. Like, we grew up as very small children and then I went away, but we met up in the 80s. Those were the good times. You know, we were young and we used to party a lot. We used to go out clubbing and everything. And, you know, Anga's never changed. She's always happy. Everyone wants to be around her. So it's just a short acknowledgement of Anga's beautiful character. Such a special lady. And we'll always remember you, Anga. And I love you so much. And Manuela Malanga Anga. O la le tosi, o lo oti, o lo manuia lea. A o lo wola, ua ia ke viso lea. Tali tonu, le aso le nei, o le aso fia fia,
O le uso ianga. Fiailoa. Samaila. Famuina. Ma e talitonu. Wai a o le atua. Le uso. Pe a whaafonga I moli mau ua maea. A mata mai le whanau. Se ia whaasolo mai e matou ankos, antis. A e mai se le moli mau mata ngofie. A le uso po le whaletua pensione malolo. Ia ianeta sam. A le I whaia sa moli mau a wā le maftanga ba whanawhana ma le uso. Mua ona o whaatala whaatu le sura tai mai whaltua. Le whionga le sea mai whaltua. Tau si mantanga luenga ma o lātou whaltua pa ia ma ave ese. O le au whainga luenga pa ia le atua ma o lātou whaltua. Mai se sa mua wa whanga potpoto. Pa ia ma malu ma ave ese. Tupu mai e wa whanga potpoto e mau moli mawina. Le aso fia o le uso. A tonu whaafonga lea fia I le neia fiafi. Moli mau a le whanau a e maise fo inise o le neia ainga. Le tae la I se whamatalanga masta umoli mau pe na tau noa iai. Ma tala noa ma iai le whanau. Le taimi nei, ai o te tala noa, sa moli mau, le matou maftanga, mawhanawhana, ma le uso, a o matou lait, a o matou nanofo whaatasi, I lo matou ainga I Samoa. Ai le I o mai whaamanuianga peina iai, le uso malma ave ese o le nei ainga, whaapea ona, no pia iai atunu ese ona o whaamanuanga le atua. O le matou maftanga ma le uso ianga a o matou la iti. E le I whaia ni matou ainga. Sa matou maafuta whaatasi. O matou aunties, o matou cousins, ia ma matou ainga. Whapea ona asi atu ma nofo I matou ainga. Ai mai se le matou mawhitanga ma whanawhana ma le whaletua. Ia neta. Nā watou whaafonga I mol mau ma malama le stunga le whaletua. Swafa o anga. O anga. Pe iari sao no le whaletua. O anga pe asila fia ma natu le winga upu anga. O anga o le matou grandmother. Pe ana sau noa le whaltua ia neta. Ia neta, o le awhawhine o le uso o tamā o matou tua. Ai, o ia neta o le awhawhine o le uso o tamā o matou tua e maasanga. Maasanga la ua, whamuinatu I wale, matua la afa. O le mea lea sila fia ai e le matou nuu. Ma whaangao ai le matou ainga. O le matou ainga na whaangao I le whasitalo pi ilua. O le ingoa nai bala au e matou e le tele o le matou nuu. Whasitalo. Le fo ila swafa iniso nei ainga. O nei a mafua mai I. O le maasanga. O tuala afa ma whaumui nātu I wale o le maasanga. A tau sila I ia whaumui nātu I wale ma tuala afa. E te anono whaatase te le sila fia po fia tuala a fia whaumui. Le ala nā le mātou nofo ai ma le tungal whatua ia neta. O nei ia pean sau noa. Ma mao le mea sa nofo ai o na mātua. I mata wha ai lalo le maunga. Ia e popole stoe ina siona fine wae alo mai le va taia uma alo mai le va ia ole ala le na la ina sawe momoli mai I siona uso e fa anofo ai ma uso atu le aonga tu malo al matou
tumalo na vai tau. Taimina pe sa mawalunga le aonga tumalo. Sa tau ba ile aonga tulanga lua le tumalo. Le sa ile sungal fatua. O le ala na mato mafta pe an sa no ya neta. O lona o langa ato anga ngaifo. Lona o langa ato anga ngaifo. E loa umaya neta nga ngaifo tangata nga ngaifo. Le ala le moli bawa tu ai fo mato maftanga o mato maftanga o mako antio toafa o le antio toafa lo mau ya wai ya o le uso ya setini ya o lo fio mai le uso ya setini ya o le si te mata ya mato maftanga o ana ya o le tausonga o le to lua fo es bato anko sa fa pe fo ina la tu mafia no fo bato ai ya o le si fo mato tau songa o sia ina mato fa atasi ai ya o ya neta o au manga o le nei mafutanga o ka se mafutanga mafanfana esel mafanfana mato mafutanga Mato tena no fata si sa fo foi mato e mato tua ao mato tua mato tele no foi mato mato vola mai a famuina tu ivale mali tia famuina sa fo ina mato vola o le tau singa yo mato tangata pe ana moli mau fa nau ai mai se ni se le dei ainga ile lotu Oni matua ese le tausini. Fai fe au. Oni matua a oa I matou to anga o le lotu. La mai tau matou no fatasi. Matou te au fai pese. Matou te au talavou. Matou te to anga le lotu a mea o mai fai le lotu. Matou te a o fai fe au. Mai tau na sa fai a o fai fe au e matua. Ya o indale sa mato mawal maftanga mafana nei o ya laso le mafai ona alu lesi ai no foles mato boli mau se mato uso nei o le mato uso ya nga o se tangata silisili na aulelei e aulelei umaya mato ya to tanga maya ma u ma folinga le uso ya aulelei ya e fia o mai eta ma ya pe mato o se mea e fa pena e aulele a o le sifio fefe bale mato tele lo ase fefe bale o bal fefe bale o se mato uso a se tangata silio na sumama pe an maul maul fa na o le sumama o le ne uso ala na mato fa el tala sumama a o yaso na nofo na yo na matua yutal bao ya pamuina sa ma famalele yutal bao e tau tual mato wai fainga ma ma mea ma wa tau singa mato wai e olai na tu wa onga saudi fe au le weekend o to mana o ta bele bao bele talo ya le tai sta au ai mato usu tai e faile fatto nunga al mato anko wa mato telo o mato an kolele tau sia o mato ai ana mato wa tulo le mato lo sil da fe alo alfa I me fa ya mato e tau lo se mato vel ngatalo mato wa tulo mai wa tele alu le tinga lo manaba va le ale ya mal malo el mal ya mato lo foi ele mana pala on tingi lima ba le ale lo mutumale Awaya, mato te loa lele. Ese le tumma, ele mana o palapala se me olonti. Ya pe ole mena, mato te mana tua ele nei te. O ya so au, pe na sila fia ya so ya. Sa ya konsesti fo inae e fa savali nu.
Ya vanela lo faanga mo li po le uso le nei tula. Ya fa agua pele mo ma. Ya so. Pena sila fia. Pena sila fia ya so saya I tong se ti sa fa pen fa solo inu. Saya la konset ale nu le fa kausi. Sa fa pena mo ta nga ngaifo. Fa solo mai ai fa se la tau mai matau. Sa fa pela na fai mai wa umantai yang ngaifo. Fai mai lo fa tonga ale tambaya fa mun. Awana I tobo tai matau tu. Le wa umanto matamasa I. Ia to momoele lei awana I tobo tai. Ndea. Tako wo tau keo mai ala wa moe. Ia mako so la po. Mako mai. Ai wa fiu to ina fa atalia tomato. To fa lo na moenga. Ai to atiale la au tetele ai ona au tafa. Ya mato lo fo ile afo mato. Ya le afu fo mato. Malama ta le va vea la va ile tai ni au. Mato fa te ya wa fa alo ya was. Pa o ma sa to ina wa matan sasal mato fal moe. Tasi ale pa o ai o sole. Na mua o so tu mai o. La asola uta mela e una matua. Mala awa tsmata ma. Iso. Alu ka mela e uma kwa sa o nga ko puma nge. Ai makova ya ko la fia. Ya bako aka mai fo ya. E ya le este mega ku. O vinga ye o si mato uso. E sel mato le fa ngaloino. Tele yo o winga mahalie ma winga leleu o se mato uso. Mato te manatua e pia o te talitonu. A fa matala talau ili atu mato la moli mau bail mato maftanga. Ya e talitonu e ngata I moli mau e po mau o fai lava la moli mau. Ya e wa talo fatu. Ya wa vela fala. La fa pu wa sa moli mau. Ya ai o te talitonu lava. Ya, wa sila fia ile atua anga malanta tua. O le ala foi lea fa apea ona to anga yanga. I me fai tono e kalesia la na fo mailo na olanga. Ile mato ainga e fia e o ile lotu. E fia e tapu e tau tua I me fa le lotu. Awa o tu ya manga le andayo mato tua a. Sa fa sino I mato ma o ina I mato. Na ya mato to anga e o le lotu. Mele te moli mau atua I le nei fiafi. Ya wa fa pu la moli mau. Ya wa lo fa atua bela al fala. Ai o te talitonu ya wa fa fonga mai le ali I le nei fiafi tato maftanga. Anga ya fa fetai la vai le atua. Fa fetai le atua pensa no fa tua. No o tangi mai ama mai o lo fa anga mol pomo e. Olea, sa ta ma fai ya se visa o te sa wai. Ai fa fetai le angelu na alu tope mai lo visa wa wai le le fiafi. I o to sa unia. Paula vale anga o ani fa le tonu. O le uso ya ngai tonu le kalesia, tonu papatoe, tonu fo se mato ainga. Ya alofa fa mangalo. Paula vale anga ya tafi mala. Le fainga malanga anga. Tonu le kalesia mai se ainga na lua tal tonu foi ya le wa sola anga sa fa ya le ainga o pernise o anga la basa tu la malos o ya o se tangata tau tua ya lo fa ma oni se na bana mea paula vale talo ya il fa ma fan fananga le tua ile tamaya samaila male fa nau pe foi se ba tu tina pele lava ia maua pelo na whana mai se o mātou ainga atoa ainga lua ai mai se la whanga poto le nei afia ia wha o mātou ele maa moli mau le nei afia le maa peste ma se o uso lea se o uso lea wale wana maliu se o uso ala no foi la lo wha pe wale wana o mai I se o uso ale toa o mai nei anu mua mai ai ia wha ai watu ele maa moli mau le peste
Mo ngā sa molia italo sa ngā no fo fata sile ne o langa kau. Mātou mātanga yaso mātou la iti mare nei tei. Se teine mua e mea unga. A fuei mātou to ina ia mua na oso. O te pikia foi le mori mau siana whanau. I le tuma mā. O anga se teine ese ma le tuma mā. E ino a turi mā ua mateo e taele o tota. Saula wanga e ini o tata fo ia. Ano fo ma e uia murisika leti. O tapa asi ona tama ho le tau ai fa malfa al kango le nga ima ia kia ka kango ingi ya ala wo so o kai le la e palpala le singa me ya nga ya e le mato pusa tu te le ya so ya e tu i au ta fo mato fale ya o anga la a tu le fata e fa ya e fa puntalina ya fa ya nga ke un se lo nga wo fa pe atu te anga ola a makalo loko la ngala wa ke ya ese malfaat ya ko ai le wa ese anga malfaat ya ai o te mol baluina le nei teni o teni siri na lo se alofa e tali lawa ma so le ata ya pe se tala le wa tini nei tula ya manuia lawa le sato ata ya ta Ya, malo faftai mul mau. Yo. Te masalo mul mau muli le. Ai muli le ngana faftai tele lava ile. Ia ai lua ia mai sele. Mamalu wa fia ne yaso. Mumona o fatu lo watu. Ia mal mamalu le ne yaso. Lau sunga le tai malo wa. Mai se le fiong el sea Paulo Yeli le fiong el fletua aptai le fiong mai patulo watu pa ia mal mamal o fainga luenga pa ia le tua mai se o to fletua sa mo poto no malu a fia ile nei ya fiafi paptai la fia mai paptai maliu mai paptai le su mai paptai le tala mai o ta to te moli mawina to taimi mo to aso so ma to fini o sama fainga o ia mama malu ia o le ata o to ia fa maene o tailo loto la le to ia i se tala wa ia lavo sa moa o le fu lave o le ua e fa lao fienga ta sina tala pu sa unofo ma o tustusia
Le tupu anga male o le teine lea. O anga, o lona tupu anga, o la aule alu tele tua i le ungafa ma, le anga mau ma ele tato taimi. E tupunga mai le teine lea, i la fionga ia whamuna tu vale, whamuna. Mali tia, whamuna o ngaifo le whanga. Whae le ngafa o whamuna sa, whamuna. O lona tamale na. I longa inga tau whaleata. I tupunga mai le teine lea. Ia ale, pātolo tua masanga ale. Matui leisu tua masanga ale. O toa mua whaleata. Whae le ngafa. O la fionga ia tau I polu whamalele. Whamina. O le tina na o le teine lea. A whaalupe la. Ma whaalangi le teine lea. O le fionga ia melengal nu. Le wha malu malu iai sua. Le fionga ia whamuna. Le tama sa tuala. Le fionga ia tua pepe. Ai wha pui pui. E ngā ngai fōle vau. A whai fōi o tau tala ilo noi. Tū tau fleata. O le fionga ia tau I polu. E wha malu malu iai le tūlua sa tunu fondo. Wha malu malu iai le tō whaile ingoa matua ia ale. Le matua ia pipui. Ai malu pipui. Ele ina I lau nao ia mamoti ma leo aniu. O whalupena ngā le teine lea. Sāwhia whinga mo le, e leisa mo le mau, nao ni I sāwhia whinga, ono le mawhitanga ua motusia. Le upulea o launga ina pēr le tele o whai launga. E mai. Awe ua mali ni toa ua mau mau ai au upenga o le taua. A whai o te suia se upetasi o le whasipai upulea. O na uwha pelea. Awe ua mali ni toa ua mau mau ai au upenga o le alofa. O le upulena o te whamatala ai le tua fine lea. E matui tui le ti ngā o le tui le oti. O na o se mawhitanga, mawhana whana, se mawhitanga fia fia. Anga. E le ngalo a fia I siona vau. O winga tau sa fia. O winga whaaloalo, o winga whaatamali. E le aise upu. E le aise tā ilo tā wā. E lolo aso manatu. E lolo aso finangalo. I se manatu o te avatu. E te whaaloalo ia te au. Ona o au o lo tau ina. Le suafa o lo tātou aina. E uia oe o le ali o ainga. E uia oe o le uru matua. Oe o lau whiangainga.
o te iloa le ilo lima vai, ma le mau o se mea. Aia, e te tau mawhai lawa e sili atu mea e te whaia nei loa. Ma o tuangane ia, ma lo guso lea mai Samoa. Le anga le winga le ngā o lo wingoa. Anga Fiailoa, anga fia tangata I mea lelei. O loa lofa I le ngalo. O se mea ai wa e sa vali mai. O se tupe wa e mongo mai o te le lopo ilo e sa maila. O te taun whai e te te. Ai le mawhai. O loa lofa, wha le tua ngane le nai. Ia unga tama ia. Taimi wa e vili mai. Tātou te o, tātou te tā whao I le kasino. O lea ua maua lau pensiona. Ngalo ea whea loa lofa, si o tua finpele. Wa uma ona tātou talanoa. I le aso whanau o lo tātou tina. Toi lua awa yaso. Toi lua awa yaso na ulia leo lo naiva se fulu tausanga. Wa uma ona tā pena me uma. Wa uma foi ona tātou talanoa. Po le ale fina ngalo le tua I lo tātou tina. Ua tatau ona tātou tā pena. Wa uma ona e whaata oto le alafua. Wa lele fo I le ngongo masiana wa uma ona vai a tātou mea. Talo whai. Talo whai. Wa uma ona e ta pena whawhine tō anga me uma. Ma le lilo I manatu o le a fuli mailo tua. Wa e sola ngungu lava. Wa e sola ngungu lava. Ai sea. E iai ea se mea wa e le mali ai. Ia te au le tausinga o lo tātou ai. Ia po tama ia. A whai o iai. Wha mole si o tua whine, wha mangalo. Wha mangalo, si la fia le tua. Si la fia le tua me unga. Ia saula ia. Wa malie o, wa malie malo. Wa malie mata I wa ai lau tau tua. Malo le onsa, malo le tau tua. Ia maua sa ungo whang, mau le lang. Le fioanga o le tua e wha wawai lau tau tua I le tua. Tō wha ma Emanuela Malanga. So I fua ma Emanuela. Okay. Ia, usung. Eila, te usu ala pese o te leiloa pe me whai o na usu. E langona ale whano noa. Ai, sau ia se o tōrua, se usu mai. Ia tonu e malo sielo leo. Ia e a fio mai lo ufa aulai uana o Yesu e o laia uana
Ya. Kawa fa sa mori ma. Awa, ile fia mori ma wa ole. Ole kengere. Angawa sa mo sa mo. La le, kawa fa sa mori ma. Oa, le ba ngi New Zealand. Awa ka le kausi ma ko inga ole ai manis. Sei fai mo ala kala ke miwa maliwa. Nga o mele fa se kala ye New il mako mafkanga manga. Ole kai mi aka o koia. Kede mako fofanga fai o se mako pisigisi foi o lo si la fia mako ainga. La sao kinga fa pupu aku il kai mi nge wa ole kinga ngal ko fa ka mako ainga al que le yo lo que bemba que ngo foi e causiga al mako ainga al mako fo anga la sakinga len ma kamai kaile tu mama ya oia o lo nga fa mal pisis o ma manga o le mela e al manga ka suanku e al ma al ngo foi el fale o lo fai la kala ke lo kai mi ia mai lo ga fare ga o ia ai le ma fo fa pe aso tofi a makalonga a mai makapolegi fafo o lo ngo fo tina a mai fafo ia lava ma me fa kau o mako fo ke dia ga se kau la sa kinga mo lava mo tina so se o lo lava i tu i fafo le awa ka kuloa le fa la via umaro balaya mo se simbe a le makinga o lo ku ma lo fia va pe a vi fa fol capo le ge fa ya fa ka ngala bala ele lo ma se be ele ka u ai fo e mali wa inge yaso biri aku lo inge ide aso Kaukingo kulava idea kai miama o makuma e moi loi maka ala loi maka al kinga o fia lava ia ele ese me ocup ma ke de ka o ia o fia mai polar kai mila abako e va fola e li fa sa fa ia o fa ka e vai markiga la kale kai me ele koi fa ya ska pole a wo ma sa ungi mo meu a wo ka kulol kofi ken solo me uma de ai manga be e o ya ma ya kal fakanis ya ol mol ma ngale isamo ya ma ko ai wai rengis ma fkanga ma ngai yusila leo fa lo longa ku mai ilfanga ele loal mako mafukanga fainga kala makanga mako mafanyi oanga ngo mai ngai mfa muia wase manga yo lai kau sulu mai su se be mako ngofo la o se yaki ya el mako ai ko kele gawa fanga o usol makama fanga o ko fa finger makama o fa la i o sabo sei kau kuare mea mako ya anga le o anga
Nga fua unga malau ke pasi ka umari. Nga fua unga mai alo yang. Whanga umala e lei roa mako mawhukanga whainga ka i aso ia i iri. A ka ulu whaerenga mako ngawhai, o le whaleo. Ka siri poku boi, au maki whola umaya mako, maki ngawha umaya mako gei, ongol ka mawhainga anga. O ia o ska alofa ia mako. A mai mako, whaangawha ia ai whaasanga ko o keringi siro ka whani, in malo. Le almea o iai. Ya, le waku lai mai ko sira ia. Wa ola le whangau. E o i whangau on kuangangi molo. Se i wanga alunga uso. Le lopo wa whea fua mai ai sanga. Ia, ole mole maunga. Oanga, ia. Ole oau, ole pele ale waka. Oau, ninge. Ole pele, ala kuanga sabo. E mongo i mai angas kupele i roa eses. Ale whakau e sau whangu i ingu. Wāwara ngā ole alofa. Ia. Nana oi mama. Awa koe kani. Ole aso ngei, ole aso fia wanga. Awa koe whakau ngozas, o loi maka ole fia. Loi maka ole whakau ngoa. Lea koe whiagei mama, awa koe kani. Ngā ngei whapārka champagne, whamaria la wāsa. Ya manuia le via. Para fa time la bono. Ya malo le. Ono sai. Pa ia foi mal malu. Ako mafkanga nei tu la laso. Yo le wo mona sa no fo mina ya le fo wo mona sa no atu le fio nga ya tu pepe le fo ka umangia ya kama sa kama ya le matu la ya tu ya le umi fo se moni mau alo fo wo vela le fala ta to maftanga mai se pa ia lo finga lenga ka ko ainga ya va pe o ya se ko ye se moni mau ya o lo wa mo ka ya ai fa peo ye si peko kasi peko ko lu ya fa ya me umai o sa mila ka ya ya na ro fa ka ko mafkanga mi se pa ya lo fenga le ngam o fa alu o anga ya o se ko fa finge ko mu kele le lo fa ya ma o mal mafanga o le ai maua u ngisi ma o tino ma lo sia ai le ai ngai me foi lai fa pe e ngalo fala awing o kengia so ko lu e kala ya ke awalen finga fai mai asa sa ale kai io alo ngai kala o le lo fa ya ke o ngi misi me le la walu au ke fa ko ka kala e fai mai fala awis e mo ko ale ai musika go i mo se fala au ke kali ko mo foi o le mea le walenga ya me ai se ka ko va ko o mo le ku ya al fa ku al ka ka ya mai le ku me ka mo fai ka mo i mo fala o mo le manos au anga ya le wa ma ko fa ya Afrika ya un alwenga lo ma ainga ma se fa ngau ya pa pe fo le fa finga le kulo pa un alwenga le ma un alwenga lo fa ya ma u Afrika ikele la le ngalo oi fiu ai fa ngalo le ngalo ai ma ku pe oi ma ngu ikele lo fa ngamalanga ya e fa jau kana pe ya taya mo le va no la make it fast and quick. Ya nga ore so fa karipe fa sika langa ya usoma ko ya kam kinga le lo me sa mo le ba fa sister in law and sister sometimes it's good sometimes it's bad ai wa nge wa fa ron ka ki ya e kai mi ya wa mai fo ya wa ka le fi fa ron fo to be honest e kai mi e fai mai anga isi mea o ngai ese fo i falea o ngai kasa wai fo ka ia wa o ka ia ia e sau mai le a ngai a fasainga au se nga ponga ia wa o le wi e fa
Ia o saulo I le ainga ngei. Kasi ale aso o ai longa lua o aso ula koe whakau lo uru. O inganga makaironga o loa loa. Le koe ngā sister in loa le iei ang. So o malo lako malo ofu ai li se ikulo. Fiailoa male awa inga e anga. Whaalongo mai o Paulo. E le whaape ngā se kenge Samoa a riko kongo New Zealand. Ia e o mai whale o anga sululo I. Ke loa e o mai kei mingei. Ngea wa e makuwhangau. E o e whape ngā langa o anga. Mea ngā ringa o mai kaua ia anga. E le ma whai o ngā ofu anga songa ofu. Kau warisi e le mea ole a whailengo ole skafu. Ko kele I ka ngā I whai ia anga se kulo. O whaisonga ofu lima ofu loko e whaafsanga I maunga kuangangi. O kale, o le vā o le kenge I on kuangangi. Ia lau whakura o ko lua. A ika I on kuangangi e mi me whai. Iwa lava o e la vea ai. La vea ai o le mawhangau. E whesiri lo sa sili mawhangau kenge. Whelo whangau kenge. Whewhangau kenge songe. Mai kala anga kenge whai ngai piko la piko kingo la iki ala I o le a inga. Ngai ki whapea. O ngai ai awaku I o whalo anga. E ika ke le anga I le whanga kenge. E wha mai, se mea ai ar kenge. E mesa kingi ki le kiki lale. Ia ai o se kalanga. Kele o se o nganga o maua mai e a uia ia anga le la whailo a inga. Mea whai lea. Nga kasauka kele lo kuse kukainge New Zealand. Ia, e wakai loa whaisinga ka mei sa e usinga ka lewe. Fo ingana. Ia ai la sau se o kama. E la ke a singa pese e mo ke malo a winga le langi lunga le usangi anga ya yai o le langi lunga sang pero me vole o mai asala o mira kiki fo ia ko e pau ange le po male abangoa mo siuso o le langi Sania lea moa o le langi lunga fatasiai ma Yesu pea ova ai ona fofonga ona o ia seria lofa o le langi ua saunia lea moa ia kuia whaparangi se koe saure sumaliu whai. Mole a mai alole mole maule a mkongai ia malawa kulka ko mafkanga ia maanti ka fa ia mangisi ia kokolu le ia ngomai lolo le fanga we fa maku ka ko la ko pese fa mo ia e fatalo fat ile sunga tata nga tailea le sunga se ma fatua ma ese eso fa fenga ma la to fatua ia ainga lua tato ainga poto ia mai o lo au fia mai ne fiafi e moli mawina le asoanga ia sa ia le manatu ele ese moli mau ia awa baba ai baba ayatu ola ale ai lava se moli mau se o mato atu ia le lawa o tula e mai e faisina o ele lava fo ese mama ftanga tele manga o au o le tua fafine o le tamawanga ia o teno fo ia wai me ale o fa pe ai te fa pe mai al mato atu ale ai se moli mau al tamai taina la tude ia le lawa fa e foi sina manatu sina moli mau ia o faftai moli mau uma sa uma lava ia mal mai whanau se ia o la vai malu hau fia saia tutu la ia tu ni tai ni fiaf ia o a foi la ele lava se mama ftanga manga langa na o walu ese lava mal mato ai ngai sa boa to a se fulu valu o tau sanga o walu vo itu tuila o no foi ia ma fai ele ainga ia ma no foi a ngai tuila
Se vanga nalava o wan Samoa I ni fala velave pe al foi fai Christmas ai I matua na ai. Yo na matou mole se feilo ingama. Na yo uso la itia o te matua le ya lato. Eu foi faltua le ya neta. Ya te matua ya lato uma. E ana wala o langa na mai tai le se tam pe o fa na uli ai fa na uli ai na wa mal o lang. Le ini ele fa na uli to tele o tu ngane mo usu. Me foi na ola ya hau ya na wa. Ya wa no wa ese. Ya ola na tupu mai la fa ingalia. To tele fa na wale fa na wale. Dia na tupu la to fa ta singalia. Ila to maftanga na tau sanga. Ya ala wa aya ya nga wasia si mai foi ma to mai nei. Ma sana ma to reunion fai. Pa foi ma to fa la velave fai. E mauti no ala va maten no fo fa le wa. E mana o lava anga ia mato o mai to va fine o lonta mauti no fo ilon fa. E sa fa pena la van fai. Ia o va aya ia ilo na loto alofa, loto maua lalo, anga malu, le ai se pisa. E mo ia le hotele, wa o listangata. O lo le hotele ia. Fa mai le listangata. Ai po te ita pe ia. Ai le ai. E ana na le hotele, o le malo si o loto. Ina ia fa wa o fa nau, ina ia ola mai stulanga le. Ya le hotele o se ita, e fa pena anga. La wa ia ana le hotele fo ia lan fa nau. Na ia maua se ola fia ma se ola manuia la ka whanau. Ia, ole moni mau pupu na, ai anga, ia loa lofa mai lava, tau a inga ia wa ia te oe, wa misi foi oe, tatou me fai, so se me foi ai alatu foi ia wai, ia, mau te iloa lava o winga, mau te alo lofa muha mai lava ia te oe, ia loa lofa mai ma lava i latou, wale mfaion na o mai neas, ya lo fa le atua ma wase no fa fo ete a hi o mai ai ia ma fa tal tani o ai ma to il fina ngalo le atua ia o simon maule ia manuia la vale aso manuia me uma to ne yaso so I fua no Yesu ta lofa pa tai lava mo ne ia no tau o maua e te ilore ele o pose lilo le tatou mafutanga o tinale ia anga e ilan faltama muamua e ilan faltama muamua la ua masamaila o le ulmatua la le talanoa o lona lua ia tuao pepe leua o lona tolu le o malasiria Paul sunga lewa o ma to ia sa liu mai sa maila maanga sa o mai ia fa to masina te sa o va ai New Zealand pola ho se tu langa ia pe fa iso ai la o ma to masina e musu anga to ia ve sa mo sa la tu nga luelo ma faumina tu auma aliet ina ni fai na tu pe au ni New Zealand au ni tu sa mo fe se ma mang o te fa fetai nga luenga le nei tina ana le ia anga o te le lo mai New Zealand po fe o sa mo me le te ia po fa iso ko ro sa mo pe au te fa fetai nga luenga le sa ia au mai ina ua tal no fo ile tina ma fai fo ilo ainga sa ia sa no mai alu poleal e ka le site ia ia to anga le lot ma ia manuia lo ainga ma to no fa ta se ni New Zealand le se va nga fa le ton sa le me ele ato to ai se ai e foi te me sa sia e ma tu poi foi fa le ton ai ol china lo fa e fau tu i melelei sa umalanga i Australia ma tina e fu ia inga mo se fa na to se fu ele tai ya le tama anga ero au i mele tina le inga mai mo ni mai ona lo fa anga mo oe sa yele ma plan a tau nu ulas fa na ul tina mate malanga mai
e si me las whanau tina. Ai au leo e momua. Ia lau anofo tina e vai whanau. Ai leo te sau e moni mauina lo waso. Ina ua vili atu ia le li leo Malaisi lia ngā uta. Sorry, se furu le po. Vai atu o malai leo vili mai. Tasi aro, ai fo se whaala vela. Dana fai mai la o le ilo malai. E leo umatu le mau whaala vela. Ia ai fo i disi whaala vela lo to e sau. Paku ia o la fo i singa meua. Volongo mai kako. E mai. O maliu anga. Paku ea. Pei te. O maliu anga. Te le i moe. O te le i moe. O te le tali tonu. O a miere li le tina. Sa o te whainga ruenga, mau vidi mai tina wa. E le i mau mai nisi, news mai New Zealand. Anga. Whaafetai ai lo wanga le lei. Whaafetai lo alofa. Le whanau a sa maila ma anga o tau ia laiti tau si le tama tau si le lei sa maila o lo tau manuia le na au one i eise si o ese malelot le ala fua le nau whata te anga mo tātou to anga le lotu ina ime whaino wha manuia i nei o tātou o langa. O tangata e tangi, tangata pepelo na ia anga. O tangata pepelo na male wha maoni na whianga inga anga. O usola iti, tō whawhine, a tina e rai ngai nei mautu, a lofa e samaila. A lofa le tauta maa, au ole mau o lo manuia wha ngalo le lofa. O te lofa tele ia te o tau, whaafitai le tātou ainga, whaafitai le kalesia e mesio sa mo poto o moli mauina ia to e taimi po le afiafi fo le aingo le tina ia anga la fai watu la pese ai je sina sila fia ia usu mai nga lua fai pese le kalesia su ke miso la po ia aso ngatai ia fia pe amaua mea tinga o no sa i pe a o i lo to whainga tang ia u mau manu ia u atu o mai lunga ia e fia pea e toi o so mai lela ia fia pea i le vasa so o mea whaatinga atoa e fia o ia tato whaasanga tau iai ma ia manu maloai mana tua pe alava o le la e o soman. Le soir foi Jésus Christ. Amen. Leave the best for last. Fatula wat. E sunga tata. Malo awa nei e pia. E sua fa malo Yesu Christ. Tena o uma na Fiailoa atu e uso. Le si tama anga. E lua me lo te fia Fiailoa le aso nei le matara noanga muli. E leo se mori mau. O le whawhetai. Whawhetai le atua. O na anga. I lana ngā luenga le lei fo ina whaia ia tia. O na mailo te vesili ia tia. O le ase ao ngā, le ase ao a onga. Na e ao mai ei leo langa o anga.
What is a good reason? Na whai e anga ia te oi. Te whamatalat. Al watua anga i Samoa i tasi i watasi. Ri iwa tolu e an mao mai e aso. Ruas fulvalu Januari. E watu anga o te reo i whali. Leo te whainga luenga i pia. Leo te whea rua i soro i lau tāwale i pia. Tamai tāwale lau pātesi. Te lei loma se mea na whai unga tua i nei. Pawalo tanga te whai rua i Samoa wa i passport New Zealand sa wai. Sau siki sengia mai Samoa le mea i li whapea anga. Kutanga paa ngau ngei ai alwola i Samoa. Ko e foi mai roi ngei. Whainga kakar ngei. O mele leia, o te fia mori mauina, i lona nau sa ili malo. Ina ia manuia whanau o uso o lona tama. Lea lala maisa maila. Lea na whaatino ina uma nei mea. Whaatupe ina uma nei mea. O lea o te tūlaa i le aso nei, o te sa o le fia ina o whamea moli mamuli lea. Au te manao, pe hao al pone, ia whaahari umasa a fia whinga o tangata nei, leanga i le whaingo fia la nga ruenga i mātou. A leo tautu boto wawa ai mai, wa utu lai atu. Ana o Samoa, wa ule ai, tau tinoa. Leanga i watu anga, o le matua i whaale tonu a leolanga. Tua i whaale tonu a leolanga, o le lona nau ta inga na ia tia. Ina ia o sau nei, e sa ili eisa wa ulu mana. Ma mai lo man nofo. E usu asa mai le final ranga mati nofo na ma o fale io. Ola na fautuanga e always ai e fautua mai e cha. Ile lotu. O te au fai pese I tamatuai. O te au tala bou I tamatuai. O le foi sesia acto a peioa. Te ile foi ama manga le sunga le. Mato au vaenga na yasola. Ono lea, lo nau. Ina ia matu o le ola e whaawawau. O te whia mai ala se vaenga mai la whiong pa ia le tua. Mai le tala Yesu ia marita. Wa whetala i atu Yesu o au nei o le toi tū ma le ola. Whātua tua mai ia tau. E ui lava ina oti. Ai ola lava. Le winga ngā tangata le. E ui lava ina oti. Ai ola lava. Le ngata e ai lesi ola i tu atu le oti lea. Ai lo ola fo iana ngā luenga te tonu ia ti mātou. Praise God. Mai tau pat e vi i ai le tua. O tangata ola uma o e whaatua tua ia te au. E le oti lava e o i le whaapawau. Po ua e tari tonu mai e. Praise God. O te leo toenga luela i tonu le mektisi. O ese foi le wala au le tua ia tia. Langa e whaape nā leo langa. A ona whaali le tua ia te oi. E im whaiona e me ia tu lesi tūlanga. E whaau wai le ngā ruenga le tua. E sili atu ai lo sa ili i lesi me le lei. I lo le lei a e toi fo i le leanga. Pe o le tūlanga na i lo manatu. O te fia tūlai. O te fia au auna. O te fia serve. I le upo le tua. E iei la le aso ne. Anga. Se iau whamatala le mele ne matala no muni e ia. Ina wa umale le maliwa si o mātou ainga. Whaatu loa tu lava le madu. Whaila o mori mau. Sa whaapea lau tala. O le mātou ainga. Sa ave le nganga o le tua i le langi. Ma asi i se oli. Praise God. Na whaali leo le tua i ata i le matau tia o se oli. Le ngata o le bevela o le afi. A o le tau whai tangi au e. Ma le lili vau nifo. Na umale o na nasi e singa. O na toi ave leo le nganga o le tua le matu ainga. I le langi e whawa vau. E moni a se oli. E moni foi de ola e whawa vau. O na whaimena le matu ainga i ata. Wa ule fia sau ino wa ule langi. No whai atu lea. E lo i nganga tu e te halu i ai.
Wa Fiailoa atu e le atua ia te oe. Te whiau e te sau e tau mai le lalolang. Ina umalale, te sau ninga sia mātou ainga. Lua ewa yaso na mawai, ai sau loa anga whai mea tia. Ei, noa, ea, i se motu. Wa whaalua ina ia te oe lau whaalongo e moli maule. Nā le moli mau. Lena e whaia, lena whaia le tō ainga, na tau atu le tō ainga ia te oe. O i nā, na o i loa ina ua tupu le whaalawilawi. He's ready to go. Wa sauni anu. O i nā, na o i loa ai, fitu ma sina e na vai, ai anu lola ni malanga. Moni ia ma whaamaoni. Mele na o tu ta ofiofi ia le tala lea, se i o moli mawina. Whaalongolongo i moli maua le whanau ma le sunga ia samaila. Le suinga na sui ai anga. Wa mata ona ta pena mo le lumana, ai le yo i ai. Ona ea, o sa auni anu. Fa mai le tala Yesu ia peteu. O le tala le moto tangata ia tia. O ia. A fa mai peteu, fa mai oio le. Perfecta. Fa mai oio e lia. Fa atu lo Yesu ia peteu. Ai ha oi. Ai ha o tau. La he tau tala ia tia. A fa mai le tala peteu. O oio le alo le atua soifua. Ona fetalaino le Yesu ia peteu. Amu ia o Simona pai ona ele o se tangata na Fiailoa ina atu ia te oe. A o le nganga o le atua. Praise God. O le nganga foi le o le atua na faali ia anga. Le ala e te tau o na hangoi. Ale ngole wingo le ngole ntoi fa sa anga. Anga i le ola e fa vau. Anga i le malo e sili atu ele ise me to pole. E pe oni matare tano ala muli na ma tina. Na fisili me tau ma fa soa. No lo le ina. Wa ta pena la na malanga. Ina wa tupu le fa le to. Na ma mai ma anga nga lua tono le falsane. Le wa I u ala soifua malana au nanga I tono le falsane. Fa fitai anga. Fa fitai nga luenga le lei, fa fitai ta yala. Fa fitai te lese me na e o ina ya tia. Le wa ma fuai ona o turai, ma o tau tala ina le upo le tua I le ava lava ma le whaaloa. Ia te tono se mo le maupupu lea e o se launga, ai pe on nai da upu e wha pe nao na whaalau tele le mo le mau. O na ulau tali tonunga, wa nga atu lanas, whai ngā malanga, I le ola e whaavau, I le nu e le to iei se tangi, I le to iei se tinga, ai nao le oli, ma le fia. I lo suafo Yesu, amen. E tu atu ia te ole la unga o le apiapi. Ie manua e lea whaina lava. Ai whaakitai mo le la unga, whaakitai fo mo le whamanat. O lea na whai mai o le muli lea. A le fo toi whaapopo mai le sto lua. Ia. O le la lata le whai tu la tātou sauninga. Ia e tu atu lava I le whaitalia le al tātou ainga. Ia tu langa nā le anga o le lotu whale ainga. Pale lau singa o ia mino le whale ainga tātou sauninga le nei a fiafi. Ia e fuafua mai lava e o tau. Fuafua mai lava e o tau. A tau fina ngalo o lava, I o lava a whapea e whai pea. Ia whaawa o pea. Ai alo le molimau, I manuia le molimau. Whaftai lau sunga le tai le nei pō. Whaamalu atu fo'i. Ai o le langona e fia whai asina upu ele umi wana o se whaafetai. Ia alo le molimau, whaafitai. Le ali le atu ai le whai mea e mawhai au ngā luenga lei mātou te ofoa e o mai uma atunu e I foia se
whawhitai. O le langona le o lau tūlai. O au, o le whawhine no fotane I te tono le ainga le nei. Whai ia o au masui, o I mātou uma. Ona o le mātou mawhitanga, ma le awhionga I a melenga le nuu. E mo moli le nganga whawhitai. Ona o le mātou mawhitanga, o se tangata whaaloalo. Whaaloalo I a mātou. O taimi uma mātou te mawhutai, ele se whaanoa noa e uma o mātou fia e pe o na mori mau le to tele. Ai wa o tu lai. O te mori mau ma o whawhetai o na olonanga le lei I a maua ma le tamao le ainga. Le lua whasfluiva na si mai e le tamao le ainga le whale mai. O te le ita uina I le teine lea. Ai na o tau I le li le whato alu atu nei I lalo tulo. Ai la o ia na longo ana. Wa o te ia walu atu. O te langona lo wanganga whawhetai le nei teine. O te amana ia o na langona. O lona leo. O ana mea whai. O te amana ia ina o te langona foi. A wa o au o lesi tina I te tono le ainga. E tutusa le le ia ma leo ma ana. Whawhetai I lo walofa. Whawhetai I lo wanga le lei. Whawhetai I lo wamana ia ina o I mātou. E avea ma o uso. Whawhetai I mea uma. Na e whaia mo I mātou. Ai maise o lo wanga le lei I le tamā. O lo mama futa. Watu la ia ele whanau o whawhetai ia te ia. O lana tane foi. Ua vivi atu ia te ia. Amu ia foi o ia. Ua wala au mai lona matai. A o loo whaapea o na whai. Ia manuia lau whai ngā malanga ana. E le toi foi mai. E le ngalo oe I o matau loto. Whaafitai. Whaatalo whātu pa ia o tātou malu. O te le whaia se moli mau o ana. Ai taluai o ana. Ia e ngā lue atua I nei e taua I la loa I Wellington. E msalo o taia o la atou whaafonga I whaltua o lo ngā lue ai ana. Ia na te whaia lo na moli mau. Ai o te vala a watu I le pa ia ma le malo te maitai o le mawhitanga lau tele a tātou. Atu nei au kilani a tau Wellington. Ia suma ia e whail tātou masui o tātou mawhitanga lau tele. Se iusu tātou pese, ia tātou te whaamawai atu ai o tātou tina ia ana. Ai suma I umata mai tai o tātou mawhitanga whaamolmole. Mawhitanga atoa
Tulau lau tu, tulau lau ngangana, tulau fo ile tau tala. Wamuan fatalo fai lau sunga tai Reverend Tovia au mua, male falitua leo tele. Fatalo fat fo ilo au vaa, ya fatalo fai lau sunga le sea, malo falitua. Fatalo fat fo I Fa'afeagaiga malolo ma o latou falitua e nofo fa'afeagaiga ma o latou falitua mai so o se fatifaitaulaga fa'atalofa atu fo'i le paia ma le mamalu o Samoa o potopoto i lenei tulafiafi ae o lenei tula ia o tatonu o le moni maumuamua lea mai le itu o le suga ia samaila ai o le sa o fatali pe tu la ese tasi fo e tuangane matua sa fai malanga mai Samoa ia mauso matua fo isa lato fai malanga mai ia ai pe ta ia ne wala tu mai la vale avanoa ia tia ia le o te vala awa tuai uso matuangane fa mole su mai lunga nei se I uso stato pese awalofa tato te mole atuai o tato lofa anga ile fale tua ia anga le sa fai mapele ile sunga ya samaila pa pe fo ile no fo alo fa mole matuangane fa mole se suma ya tone tasi la fo ile tato wa manoa e fai la tato mole ma po mal tato faftai ya ai mai se fo ile tato pese wa lofa ai tu atu pele va no I le uso matua mai Samoa o nai uso ia malanga mai Samoa ia mastas foi uso malanga mai Australia ia o le olo o ia sumai tu le avano se fai ese tala na uso mai Samoa fa mor ia o te manatu le nei tu la le o sauno atu le
fale tua fo ele tau simtanga ruenga po le uso fo ia peluana ia failava le mo matou sui baba pe e mo ia matou matua a pe fa sila le matou fa ia te ia o alu tu no ane tu la fia ia e fa tu lo e sta tonu wa vela le fala wa tu wala va no se sa afi fo ia le tu o le tina wa tu wa fo le malo po wa mo tu sia ma tsanga ma tuanga se fa ali o la tu sa afi finga ile tina ya ana ya le tu ama o so ma tu wa no ale la tau fa ai wi u ta tu por kala be ne afi afi ya ai pio la le ma tu la ya o se mo le ma pupu ya fai nga isi o matou tuangane po le susunga ia sa maila po maiava pelenisi fasipo ia o le la maftanga male tinale ia o se maftanga mafana o se maftanga matou te leva ai e ese taime femisa ai e fia lava la o pe ona faalongoina fo i molimau ale alo fo yo sa maila maana ia mai se ole lo fo i mama vai atu ia tai tonu sila fia mai lo uma ia le maftanga ia sa maila maana ai mai se le kale sia lo puno wa ai fo e au na manga lu e fo e tonu ne ya tunu ia ai o mato lo faanga e le mafai ona mato faanga lo ina fo tina ia ana a malanga tu Samoa o se tina ya lofa pe ona na wo fo o se tina ya lofa e le lo e mato pe sona winga fo le e ita pe e ata lava e tali lava ana ile ata pe o le me fo na fa ngita fa ngalo ya mato ai mai se o le la maftanga mali tuanga ni pele ya talo fa si o mato tuanga ya mato te tarton ele fai mo fil la maftanga ona le fa pia sa ngase tina sa tau si se aso po se time aya o motu si fa forse ya tarton le se fina ngalo po se mato roto fina ngalo fa to tasi la vai atatu mtai sili lan ye paule nganga ne afi tai tonu ye ma wo mon ma filo ai ana mrona li ina lan ai bon ne afi ya se fa ya tu se tara wa pi ole ala le ma tu wa sa mama ma ya sa mo ta ma tu ta no mai ne ta ya wa na le la ole ma tu fia ma ma ya ole je aso tina ya le la wala ona ma tu la ye fa se mo ma ya se fa ya tu se mo ma wala tuangane ya male uso mai Australia ya fa ai Australia le ma tu mo ma le ya ya ma ya faftai wo mo se no ma tu la ye fa le fo se mon mau pu ya au se faftai fo e fa marulu atu lo sunga te tai o le sauninga ne vai ngona fiafi ia e fa pe foi le suo le fionga le disea tua pe ia lo fainga luenga ia mole sauninga ne fiafi temnatu ia wa vela fala ia e fa maile o pu masani lunga fa salonga o pinga failang i meni o tangata wa tua nei soifanga mneo langa o ku masani ale ta tu tiba ye lunga fa mai le fa upunga o le malanga le to foi mai o le malanga le to foi mai ya sala le umi ya wa no fatu no telefo ya ta matua ya shauninga ne fiafi ya la foi le o tato au tu kan mi fa solo ai ya no ni vai taua telefo ye ngase ma fa mai ya fiai le se fo malola aole sina famtalang pupu ile tina nei ia pole tu fini ole fatua ya ana ma tu tile tawina pe ma tu te fa puina o se fo fini no ftani tono le ma tu ai
e tauina o le matou tuafine ia po le oso i tuafafine nei. Ae o le tala o se tinai le tau mori mauina. Pe on maua mwhalongolongo i ai tele o mon mau ne vaenga le fiafi. I ona winga, i ai maise o anu ngā luenga. Ai o se tala pupu o Samaila ia o nei tau talatu o le uso le sunga Samaila mafuta male tina por fatua ya ana ele ai se falvelave fai tono le matu ainga Samoa po nei ia ai se me misi ai le matu va ai ole tu fina matua le ai le i sola fo i lon tolu vatu le fiafi wa alu fo i malanga le to fo mai sa fai ma fa matua i tono le matu ainga peita wa tua le ne maftanga male tamama le to fin tua le ia o le sunga Samaila maana sa fai ma matua i tono le matu ainga e me fai ia so se me lava matu te tanu aima ai ai ni vaenga i titi ia te fia tanu ia le maftanga le ale uso male fatua po la fionga fo i ia menanu a fai me fai tono le matu ainga sei longa e malie ana fatu al suatu ya sunga Samaila al vai o matu malama fai me fai tono le matu ainga o fai atu tu fa fine mo uso va vili ana ma sei longa e tali mai ana fatu a sau fo Samaila ole o vinga ia pe ona ta o mon mau ni surfana ele mena o fa le tonu se mea ole tau santa o le masinga lena u ye le le vano rat na mau fu sia vano te tu la ye lunga pule la le sunga fa fenga ya u ta pena mai le ta ya o ma na ya la u ta pena nga u la e le pu fo ile a fe mai ale le ta pena nga fa le tino ia le lei fo ta pena nga fa le nga o saulia wa u te me amata ile sau nga fo ta ya ile a sa o te le lo fa le tonu le me le lo pilau sei va tule ia o le mea monia o tau tele mea o le la unga na o esea i le whaingoa o tinalia ia male fatua lea ia o maini o i loa le me whale tonu o lo la i lo ofu ia o mailo o le fatua le ia o ana i respido ia saurua ia to ulua to le maisi mea o tapinanga i reta ia i le nau o le tangata lea awane i whale tonu se mea o le fai ai se leo ai vai ia ma a inga fo i ole sunga Samaila ma tanga maana ia la inga sang nasa ia la inga sa me va ia fa pe fo la inga sa Samaila ia mo moli atu ai o matu lo faanga ele ngalo au ngal benga le lei lau fautua ia malau tua lalo ai mise fo i whanau. Ia te tonu le tau fi ma le whamui moe. Ia e le toi tau sa idia so no fuanga. Mo le mawina au ngaluenga sa whai le nei so i fuanga. Ia malau tautua tonu le kalesia. Ai meisa le mita ngaluenga. Ia meise fo le kalesia tonu sinoti. Ia whai o tuais matu tala ni tai au. Ia manu te leina. Ia fuanga o toi o ne fiafi. Ia meise fo le. Pa ia la sua la ufinga venga ia man malu man maavis eso ni la fiaf tai ia ole a fa umal macho mori ma le macho pese wa lofa ma sio macho uso por fare tua ia anga ia ole fionga ia melinga ni nu
tai mo le avanoa. E leile atua. I taimi uma. Ia. Mo whaatalo whaatuli. Sunga taita. Ia ai me se fo ile. Sunga le lisea. Ia ai taina ni fo ile. Mamalu. O le au whaingaluenga. Pa ia le atua mo lato whalitua. Ia ai me se fo ile mamalu. Ai ngalua wo me masani. Ia ai o leo watu lia tu vaenga la o lo vai ese fu matou mafutanga naitu ia ai o family e tawana fa sa mun ma ona wa e tele ia mali o matou ai wa le fan ai a tonu to a pamne se taimi o to sila mai e tia o tu la ia tu inu mane ai ia ona fa se tala Peita ai, o wao, o loo mama futa ma le uso yaanga, I tu tonu o le manmanu nei. Ia. E le tu mama ina foi, le wala au pa ia le tua. Ai o tilo atu, ma se tasi o alo, ia mori. Pei o lea la lea. O mwhai o no tula i atu. Ai, o lea leo o sao tala le tele. O nisi o vaenga pei o na tā ua. Tele o moni mau, ai me se fo le whanau. Ai, o te mawhau I le tūlanga whaa. I le tū whaa le. Pei o a o le tua fine. A o lona to lua o le tua ngani. Ona o le valea. O te tali tonu. Pei au na maa ua nisi o moli mau. O I e tau nua le upo ilia. E iei le tani. E lu ngā la lo. Ai peita iani. O le maa mafutanga ma le uso ne ianga. A tone o lo ele o pose lilo. I te tono le matou mafutanga le matou I kalesia. Pe le fia le whaletua ianga. O te ilo leia le fia. Ai pe ia lai le fia I le itu. O le uptau tino. Ai o te ilo le foi le taimi o le fia ai. Ia no wala ia wau ia mo ata I le situ. Ai a o le fia foi iai. E wha pena foi. A le tuta awa ia te au. E le tai ona fisopoa I nia matala. Le tai. Ona lea. Awa o le tu le mal masania. A tātou Samoa. Ala tu le whaiawa. Ala tu le nofutani. I pei fo le ieiva ai ngā whaapea. Ai peta iane. Ia te au mana au tautua. I le waha whaatuangani. A whaapea o te ita I le tōru o lo utuangani. Ai se ai whaapea mai e isa tala o te alofa o utuangani ai o te le alofa I nonu whatua. A tonu o se awa onga te le fo I lea moa au ia ma tātou uma. O le a tonu o le nganga lea ua mo watu tū maanga wha Samoa au ne yaso. Ua uso, ua leto e whaasenga ina ni tūlanga o whea ea ngai mai ai. Ai Pauas whanonua, o na o vaenga le na momu mai o mai tala lato ngā whamatinonga. Ia, o lato wana, awa a tato fisili se isi tu o ai e mafuai. Ia, e mafua mai ai matua. Ana whapefe mara mana mai mai ainga. Ia, ele onis. Ia, o na ngata le na vaenga. Ai o lau mori maule nei. E ala le matou mafutanga I tono le matou e kalesia. Pei ona iai le matou mafutanga I paptuto e nei. Ai mai se foi I to tono le matou au whaipese. E le whaapea e se tala lea.
e mate e ai te me te whalonga tua e sa i mai e tia ai whapena fo i a tia ai amato wora la le fale pe mate afe i le fale o le afionga ia minanu ia o le ani mato tala fai ai au mai marine ia tia pe o nai ai le o tu ia manga fa a le me fa tai e le asif sopoa ona o le tulanga lea ia ai e tele ni mea o te fia moni mawai o le mea o mautinoa ale sila fia le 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 tangata anga mauna winga o ina tupu le vale le fia a walwa ai le mato maftanga ai mai se o maftanga lo mato wa mawa ini pe ona ia le lua vai asu ta lua ele ifai le lutatina o se atana la mo le mau fam tala ni sai lua vai aso fai mato angamia ai tu ora sa ro fai mai atia ya tati o moria pat yo ya o manas e momolia tu la tu fale ai momolia tu ya fale o malaysia les asolua mai al vai aso atua tati o momolia vat i tao lo na tolu lo aso tu sa fo tu fa mai ya tati o momolia o fa sanga tu lo ya o fa va a me ke si so o mai be ka ke o anga ke si fia leia e uma nga me won mo mori o fali ia nga akala ia e fa mai lantala ia fa ya toi fo i wala ia va ye ema ai lua e la tala tani e mo mori toi manaia o fa tu le ai e uma ta o uma na va ya so va ya solo na lua fa pe na na fai o le aso sala lena aile ulumana ilena to au matunela satina ale samu mulina ulumana ya na sa wai fo ile fai mai tia ta mo molia ya wa fai fo le am tanga va ya so fa pena o fa tu ia tao na o so tu no tao le fa malo talang tao fa lo eku e mo molia fa lo eku o fa ya tu lo ia o ia mana ia fo awa o tele io al fa lo tena la titilia le fo na se o wat ma o lo le ma o man tu ia vai awala eleni moli o lai fai le awala ai fa pe malan tala ia tia keilo anga I fo vai ngala fa e fa mai o fa singo awala o pe ia o ka fo ngale e lo le awala al fi fe vale o fa o vai ngala e fa kaula fa tau ile ile tamama lan fana mai elo leal vai ngala para ayu sa ia fa oi o lo ngala mea o kai o ka waso ai ko ka waso ko foi ma o failo ia o le kaimi e ke luo ese mai o ke sa foi ma wa te le lo sa melen mato o ele po wa o fai fusin mato o na ia ona mato mai le la asonga fuole na alwai no usawa mai tai lo fale o mantua amao mai kelo lo wika ye ngi ya ngam fa tuai mai ye ma ya ma cha cha ya e fa lo la mi ni ya ngam ya o fa pe nga fo la o fa ayo so mai lo malanta mai ya o la wa mi o te la tu lo a to ki le ya se lo nga wo mo mo o fa ya fa e ku sa le ala ka o lo le aso sa aso nga fu le nga doi o sa lo ta vai le ta ya ma fa lo fa pe sa o pia sa o kala nga yo ma yo mai pu kala me o ka lo si ke fong ma speaker ka va e o mai ngi alo ka va le ala o telefoni le secret o la telefoni fa pe a e se fo ile me ia o tele lo po ni sa o nei ma tanga fa ia o le ele pauna se mori mau o te pe na mai moa ia le ma tanga te mai cha pe ana o tu atu I mo fa lango e fa so solo e lan tala I o la o ye muli en ma to fa e vangalia a tonu ave
e muli lo tolo titira sa vai fa pia to ya o tu tia titira o to ya vai fa pia o inala lena aina fai ile fatina ya ai lua se tango mai ele ito e avese o mata na o titila tua o esele winga o savali lua o le mea o te alo fai o le fatua ya le tele o le no foi luma I ma fa sanga ya matou le nei tua tu fai ngol fa e mangalia a o te isi fa le tua le vai mai te ia wo ngua kwa da lo o ia ma le fali wa tu e se le mela tu pu mai o ia ele se fai loto a fai fo ele se fi fa longo la o moni mau e awa na umila o moni mau io awa ele ava ni alo via tau mafama e fai ele loto mal mafta amai la se amai mo mola la te una no sa ma ngai ngole piango ngal ia vai pape o male au le yo fatua le o aute ni o aute o tonga la au fatua e fa pe na fo la folinga male amio al fatua pe a ele malama yo na winga ia o le auso e te to ata mai tangata la tu lo te ona la ana o le paune tangata e fa tanga pe ia mo le ma to au no fai ia mai ni au te se fai la o la te alu loa oti uma tumtum o la men tupu e malama I foresta e mang mafua angala na tato e kale sia na la no tuai o to e mo e ile mato next door ko pe mai ai lo saianga le awa uma ngofo mapa ali le aka ikinga le ma ngai o ke wa vai le ko sa e mo ni mal mato au lo na no sa wa tu au te unga I tu manesi I o fa alo lo fa pia o le winga la fa alo o lo fa ma o lo fa tu ese o tu ai mai ma te ya talana ya ai o le a o bala winga la mafta mato mafta ya o le pesel nei o le pesel na fai o le mato fai mangalia ai o la te bala winga la mafta a fio mai lunga nei pese se alanga waile umona ai o mai o la tato to sa ale ai ile us ana le mo mo te o ko na ko algo ka ne ko e si siamo mo ko power ko mo E fai come? La la fi mai tua. Ia. Aqui kilo pia o. So io me fosse menea. Ata. Turn
sena na o le whaiwhiau. Ai o le awa none la tu nā tu tamā o lewa na whātari. A mai al tamā. E ona sa uni mai lo leo o le pesi a tūpulanga o le mitanga ruanga le nei. O le mitanga ruanga ma tūpulanga e fia tele ia el kina ia anga. A tu atu le awa noa le tātu tamā. Half time on having one. After my fat low, il est pas yard to go on my law. I feel valid a lawyer, you can't stay by you. The chain on my tot by your that, the foul is Christ. Oh, the fat low. The soul song I die. Five there, also five there. The soil of song at Saya. Man for joy. So is song I five hanga. More that for joy. Five tie. Love sunga. Afam sanga Jericho. Romanat mai man for joy. The Romanat mai. And I do all of that. After Fatalo of Fiailoa, il paio le calesia. Io non ho fatto fi. A per le paia las. Le paio Samoa, o pot mai. A wide to Sauninga, Faleanga. O Somato to Fine. Le fiamma, Yamenano. O io not mong up, Maolonga. Say a paia le tight fola. I say, I told my to him no. I have to lay. Oh, yeah, by Moya. Mo last year, the papa Valutum no. Oh, to find more to find my four. Mo fang. Wild Safi. O paio Samoa. O pot mai le son. E papo era taufi. Na sopolang le tapuitea. Ala tata lang mea. Man vale. Wa atu lo to paia. E manatu le o tato ya si oi. O mori mau le son. A sa family. Sa yais fosse la nonga. Ele fayas mon mau. Ona le manatu tofi. Ai petai. O mau le lotel. What of sound no for in this shot amount. Awa yais la nonga. O le afio mai. Le fiong ai afamina. Le mama tu lo fa sa. E nei tuore ai. Si o mato tina, ma tuo ya famile. Le paio nei tuore ai. Ai ave io lo fatto va. Smaila. E mamoliato le nga fatto. Ma le taelo ma tu fatto. Fai ya un soi. Faftai lo lofa manongale. Sio mato to fin. Le se le ma fsvat. Le lo maftan. Tu tono lo tato aina. Le ai so leo. Et tau tua. E bele anga ya hot. On manato lea. O te fata vaina. Le sauninga tau mawai. Asio mato tua fine la sante nei. Fata wa foi la sautina. Fai mai le mau. O le fea o le alofa. O le fea o le ola. O le alofa le.
Sao no te manga a fiau. E no malie. Le fa longo le tua. E no malie. Le fa longo le tua. Ai mo ni mau te mau le tuno. O le lave tinga. O ivi toto maan. He who reigns in the times of need is my king. Faftai te la. Sa tau mawhai me mawhai o na whesa moni mau. Wa atonu o tau whawhonga. E le moni mau. Ale whanau. Ma nesi foi o te maam te nao nei ai. Sa la tau moni mau. E le si whawhonga. Ma le leo o le tua whine. La whionga e mena no. Te lo maftanga lo mato ai. Ata ape. O toi o mato mato. O mato maia. Vino nisi o uso wa. Te at. Sa whawai lele o mato tina matua le. O mato foi laia. Ata ape lau te ora mato. Lo mato ainga. Ma sani on mato tata no. Ele fai wai on mon mau. Ole tera ten ai fa fonga mai. E te le mau o leien le si u leo. Ola tana no atu. O yele. Te leo taimi ma tote tata no ai. Visin mai. O ha mai oi. E te fai ngā ringa taia. Wai vana yaso. Talu wana walau le tua. O le iwa po yo aso. Sa o no fo mo ma fo fo wai. Watone a chau. Le moni o le alofa. O le tua fini. O le maoa. E leo chele. Wai alofa ino naka. O lona alofa fo i lea. E amai ai lalo lon tangata. Na te whātā waina. Lo leo. Na ia tutusa lai mato. Whaftai ana. Whaftai ia te ole tua whin. Whaftai lo whaitu ngai. Samaila. Lo tele. Ia mawhana whana lo lotu. E iai le wha mawhana whananga le tua toi. Ma le whanau. Sio matu tina pele. Whamalele. Whaftai. Whaftai le tau singo mato. O lea ua malanga lo mato tua whit. Ai tutusa umai mato. I lau tau singa. O loa mat te maa au sai fua. E le whangaroinga. Lau sungat whawhengai. Sungat tai. O se mori mau pupule. Manu ia tera la whenga mai. Manu ia le tua ia tua. Whaftai. O te wala au watu i le paia sorry, not paia. Excuse me. All of Uncle Samela and Auntie Anga's nephews and nieces, mai le inga na lua, wha mole mole susu mai le tato a wanoa le nei.
Yeah. Can't stand him. Last one? Okay. Test, test, test. Go on. Mua pea ia mea I matau tu sa. Se I tato momoli la awi fongaa, ma faa fo'i lapa lapa o maalo. A wā o lea, ua tato fesila fai I pue o manu, ai le o pue o mala. Whawhetai lea lii, I mea silisili ua ia whaia. Ia mawalunga ai pea lona vi inga. O te whaatalofa atu, I lau awhionga I le sea o le sinoti Samoa, me totisi I New Zealand. Whaapea le tina o le sinoti, ia whaapaianga. E whaatalofa atu fo'i le taitai o le sauninga, lau susunga I le tausi matanga luenga I papatoe nei. So via, ai maise le whaletua I a le otele. Le susu o le au whainga luenga tutofi o le atua, ma o lato whaletua. Pa ia o le matanga luenga, I ona tūlanga whaalupe. Ai maise, o le pa ia ma le mamalu o le au fia. Ua au whanga poto I le nei malu pa ia. Tā lofa lava. Ai, e avea ia le nei avanoa e whaia iau masui, o whanau o uso, matua ngane, matua whaafine, o le susunga I a Sameila, ai meise le whaletua peleina, ia anga. Ua fua ai le nei whaasasinga. A wā se mātou sao, I le nei sauninga whaale a inga. Auntie, ele e ai ni upu, e mawhai ai ona whaamatala le o sia o mātou loto. Ona o le motu sia whaafua sei. O le tātou mafutanga. Ai mole nei teimi, ua nā se whaafetai tele, ma le maeo o mātou loto maanganga. Sa ele whaapitoa lava loa lofa ia I mātou uma, o nieces ma o nephews, ai meise o lau whanau. O winga ma whafonga tau sa awhia ele mawhai ana ngalo. Whawhetai fo'i, mō uputi ma inga, ma whautuanga I teimi sa tō ma futai. E ui lava ona ti ngā ma mawhatia, I lau ote I mātou la whanau, ma sa taulangona ina uma e tua o I nisi o teimi. Ai mātou te tali tonu malangona ina le upu māsani, e ngangana ai o mātou mātua ma tātou mātua. E ote, ona o le alofa. To our Jody Place family, continue to stay strong and know that we love you all and will always carry this new journey together till the wheels fall off. We pray that may God continue to comfort and guide you all through this new reality without Mum. Auntie, paolea o se whawhetai pu'u lava
ua mawhaia I le nei teimi. Whaatasi manisi o moli mau, I to tonu o mato loto tai to atasi. Mo oe le tina peleina. Sawia, I nā alu, ai ole a mato taputapua I atu, masi o wo pele, Uncle Perry, ai mese o siau whanau e pele I lou fatu. Ia maua sono foanga tu mau I le langi, ma ia manuia tele lau malanga, le fo I mai. Rest in love, always our beautiful Auntie Anga. Ai ole a whai uatu si o matou mawanoa, I se matou pese awalofa mo oe le tina. Whawhitai tele lava mo le nei awanoa. Love
Whanga solo atu tātou o whaipese, ia e lel sauni mai loa tupulanga o tanga luanga I pāp toi toi. Manatu lewa tini pa ole utu e pe ole fai vau tapalenga. O hu foi tua au mafua malu pule fasoi fua tatu tamali lani. E ina ufitia mtanga luenga e meisele a inga wala au pa ia le tua tatu tinai anga. E le mavailo na alofa mai tatou. Fai alo leo masui o mato nei tupulanga. Muli atuai o mato mo o ngā alofa pa ia le ainga. Pa ia le ainga li. Au le amato langina si pisi. Muli atuai o mato lo faanga. Mole tupulanga. Sumaya. Wa tatou. Toi pese mo si o tatou tina. Soi fua me mwea. Ala o atu uma I alo matama whanau o te kako pāmeko. Ia, ne pēa ko au eikau malele mai nguma mau. Aura ko ahinga lava lea. Ke wala o aku maleanganga mau lalo. Sumai ngei. Kako pese whakasi kako pese lea. Awasi o kako ki ngā put whalikoia anga. Sa
Oh,
pese pesenga. Ua fōlinga o te teo fungala au. Ua sasala mai lona manongi. Lona na namu mātango fie. Whapena. Ona whaatoa file mu ai. La ngona o maftianga. Ma whaanoa noanga. Ona o maftanga pele. Ua tā lai maliu maleoti. Samaila. Whaafonga i aile nei a fia. I mōli mau. Ia whapea fo i pes pesenga. Aoni tau tinonga fo i. Ile soifuanga lue. O le nei tina. Le ngata i tono a inga. Ia e whapea fo i tātou mtanga luanga. Tai awa ena wha leo se moli mau ale mitanga luanga. Ai pa ia al tātou maftanga. O manatu. O la kipi le pese sfuru malevalu. Ale atu ule wha alo alo le tātou whai launga le nei fiafi. Wa leva na sauni mai le whai launga. Mani wha alumanga te tele lava. Tātou te tā ape m tātou le nei fiafi. O se langona leo le taitai. Wa to e usu fo le pese sfuru malevalu. I o lesi sfuru minute e aluai. E le whapeo tātou musu tātou pese. Ia e manatu. O le taimi. O le a whangaina o tātou wanganga. E le whai launga na a ami whapitoa. Mai oi i manase. I savai. Ia manuia le tāpena. Dâu phải ảo. Ta tau tal. Lua mai alo wanganga le ali ie. Ai tonu mea umalava I lau fionga. Amen. A leo le nganga o whaftai. Teo si whafkai ke le. Leu sunga ile. Tai o sauninga. Ia ona o se awa noa ua. O maua. Ia wasi fe au whale nganga I. Sauninga whale ainga anga whasipa. Te ona ua wala au iai le tua. Ia e ui ai na e mua o te ngia le whaife au. E le whai atua le me te whina ngalo iai. Ia ai whawhitai. Whawhitai ua maua lo wawa noa. We le li ie. A wā o le melo no. Oh my Lord. It was part. Tele maano anu ai ti ngā. Ma mawhatianga ua. A whaina ai le soifuanga o le tangata. O le taimi e ngase ai. E la ngona le ti ngā ma le mawhatia. O le taimi e whaanoa no ai. O lo iai foi ma le ti ngā. O le taimi o le luluti. Ma le whetuleni mai o mea whai o le soifuanga ma le olanga. Ia o lo mo moli mai foi e mawhatianga ma ti ngā. Pe tai o te manatu o se ti ngā. Ma se mawhatianga e sili atu lo na oronga. Tai mi le wha longo ina ai le siu leo le manliu ma le oti. Tātou te mai tawina le loi fofonga malingi.
Ia ni whalongona o ini o ngalo loto e vai ai le tino. E le mautonu le mafau fau. Fe me ai foi le loto malenga. Wawa mauti noa lava. Wa leto e maua se mafutanga. E peo na sama sani mai ma le ua maliu. Talo fai ni fe whaatanga inga. Mani tala no anga ma toto e. Hao soi fua oia. Si ona si ufufonga. Sa ma sani ona whalongo ina. Ini tau suanga mani whainga tonu. Ai ano fuanga sa ma sani. Ona tātou wa ai le ua maliu. E le tau mate foi. O le atu fesili nisi, po fea le tina le a tātou te tala no so. No fuanga faitele, talo. O le toe wa aia ona folinga. To tono o whalewhai ngā luenga. Sa ngā lue aia wale tautu eina o lona ainga. Male ka le sia o le amisia o ia. Hawhai fwai o. O anga sa numero tasi lana I tono le au foi pese. Kai ngā tālava o na whangano. Taimina maliu ai anga. Whengaile maa whatanga ta mai tai maa o onga. Walo lato wasa sa wha pitoa e pei o na tua nai atu. O tala lava ia na momoli atu e le sabili. O ia o le main actor lo lato whamoe moe. O ia o le whaluma. O se tina e mawhai, e le mawhai, o na alo ta malai so se whamoe moe ale kālesia. E whamaoni, e ngā lue mā losi, e whaia foi mea uma ma le fia. Ia o tala lava ia o le a tātou whaalongo ina pēr. E mai se aini si u leo, mai so se ngā luenga le lei, ma so se mea le lei na ia whaia. Ia o soi fua ai o e le toe langona wa uma, ua ngata wa maea. Ua oti lava o ia. Mafutanga ua feulu tai sto tanga. Ma ua soi fatasi e le pau. Hivi ma ano a lea wa tatala e le oti. Nala lea o le onga o ti ngā. Na mafatianga o le oti pe a afe mai. I se ua pele ma mai mafutanga o aso uma. Ma aso fai pea. Leiti o le whaatala sua. Mai ma uele o langa pe ana le ai le oti. O la le whai la unga. Pe a fuga mai le sekati. Ma ua le ai lava se toe manao. Wa a alu le tangata I lona fale whavavau. Se wa I fo ye tau whaitangi tui I le ala. O le upo mono. Tātou te le alo fia le oti. Se vaenga wa uma o na whata oto e le tua. E ola le tangata. Ai le taimi e oti ai. Ma foi lea se vaenga na whaia e le tua e. E tanga tu tusa o mai tangata o la na fuafuanga. O le oti. Fai le ola wa iai lava le tangata e mau oa ma le tangata e mativa. Tangata kerusiano ma le tangata whapaupau. Tangata matua o le laititi o le tangata la poa ma le tangata e pae. Tangata malosi ma le tangata vai. Tua inga e se senga I o le ola. O lo tumu ai le lalolan. E se foi a wala ma me to tia. O lo whaanga ina ma ngā luea ina ai e so se tangata lea lava ola. Pei tai e uia ia e se senga. O lo whaatino ai le ola. Ai o mai lo le oti. E nā o le ta oto whaasa sao lava.
ma whaasanga sao i le langi wa leto iai se minoi. A o fo i le oti, e tu uma mea nei loa ai o latou ese esenga. A o le taimi o feola ai. Ia e fo i ana o le atingi tangata wale ai se manava o toi ai. A le tima inga malosi a Yesu. I tu aso whape nei o tau uma o mawhatia i a venga. O a ue malo lo ai o tau. O wai ave ngō whiera wamo. O la ua venga fo'i e mai. Manino ia. Manino ma le mala malama ngō whio saunoanga lo tātou wali. So se tasi e mawhatia ma ti ngai le tau aveina o ni a venga mamafa. O le atu vale, o le popole, o le oi. Ai mai se ai o ni whanoanoanga lo loto. Kalai Yesu o au. O au e malo lo ai o to. O le upu moni a lo loto lo tātou whatua tua i le tua. A le to iai se ti ngā o le oti pe ao o mai. A mausali lo tātou i loa o le tua. Le a le to iai se wha noa noanga lo loto. Iai tātou. Le wha soa lofa o le tua. Tau tu mama ina ai le avenga o ama mafatu. Na bele tala. Na ua tupule ngā luenga ma ua to teleni se ofo i le fia vea perfecta. Talu le ngā luenga e Isaia. Tonu ai lea i o lātou manatu. E le leile sa ili o se no foanga. Se no foanga e te le atu. O na ua whai asi vā piapi o le no foanga o lo lātou whao ngaini. Whoringa ua tupu le ngā luenga. Le ana wala wina ai e Isaia ni se whai ali whaiva o le tala au. A wā le whausi e ina o se whale ua tala whea ngai. Mo atu i ore tana. Pa tino ai loa i nā le ngā luenga. Whai mai le tala. Ua tae le tasi le la au. O na pa u lea o le matau i le vai. Na langa leo ia ua whapea mai. A we lea li ie. A wā o le mea no no. O le popo lenga le nā. Sai le tau le lea na ia taina le la au. A wā o leo wangau le toi sei tu lau. Ma pa u le ulu toi i le vai. Wa ati di ai o na popole le tau le le. Na whoringa mai e leo sana to. E leo ia e ana le toi. Se toi na ia wha noi mai se isi. Se i o lato wha o ngai. Ai ana ngau o peo pefe o lolo pita. O le ulu toi lea wa pa u ese ma ngoto ifo i le vai. A o lea wa tu le tau le lea ma le au le koi. Sili ai o na mawhatia le tau le lea. O na e le o ia e ana le to. Lea na ia alanga ai oi au e le li ia. E wao le mea no no. Ai lavona o le loloto o le vai. Ai mai se ai o le au ai le ta ele o le vai le ultoi. Na manatu ai ia e leto e maua mai. Ai mai le tala ina ua iloa e sai al perfecta. A le atua le mea ua tupu. O na tango ai lea o ia ua vavae le la au. Ua lafo atu i le mea na pa u iai le matau. Na pa u iai le ulutoi. O na whafua sei ai lea. O na ope o pea o le ua mea. Le tamasa maila. No foalo te nane o lupe whalele ale ainga. Ti nā matua loto whawa wau. Pa ia o ainga ngā lua. Pa olo ma ngafa sili langi. Te nane o Samoa ua poto. We need to realize that all that we have
we have by the grace of God. Everything that we have belongs to God. Even the life that had been given to Anga, it had been given to furthering the cause of the ministry, knowing that it had been borrowed and it would have to be returned. So se mea wa yo toa ao maulima, o mea wa foaina mai e le tua, e ala I lona lofa tule noa, a o mea e ou le tua. E o lava I le soifua, na ia tuina ia anga, e wale nga lue ina malona ola ina o ana fi au I le lalolani. Malona mauti noa, o se mea na ia no ina mai le tua. Ma le wha moi moi. A ma e au na ia wha o ngā ina. E au lava o na toi foi I le e ana. E au lava o na toi wha foi I le tua. E ala lea o le mau tonu. O le tau lea sa ia wha o ngā ina le toi. Wa e au lava o na toi foi le toi. I le na au mai ai. Ai se ala tātou te atu vale ai. Se a tātou te whano no ai. Why worry and sad? Maybe because you missed Anga so much. You will miss the fun that you always had while she was alive. You will miss the voice during your family gathering and church meetings. You will miss her on your birthdays. You will miss her when you have a new baby. You will miss her on your wedding days. But remember this. Anga is in God's hand. And her life has been returned to where she belongs. Her life was borrowed and it would have to be returned to the owner. E nā se wha moe moe. Wha moe moe mo so se tangata wha tua e ola ma le mauti noa o le ola e toi foi I le tua. Ma tau tia whai ngā le tua. Wha moe moe wa mou watu. Ma le mauti noa pe toi maua mai. Wa o lea ua ma ngoto ifo. Ma tā tia I le ta ele o le vai. Na lea ua whāli ai le ofo ngia o le tua siri esi. Na le nā fo isi ata manino. Te wha moe o lo I tu atu le oti malona iai. Pe a whai e mausa li lo tātou whatua tua I le tua. Ia le alawana whapeana I le apostolo Paulo. A wālo tātou pua ngā masangia ma le vave mawai e tupu mai ai mo I tātou. Le manuia ma mafa e matua siri ese lava ma le whawawau. O le upu moni ai. E le aise tangata ola e mana e soifua I totonu o ni mawhatianga. Mani pua ngā. Ia se ata whatusa lea. Ia apostolo I mawhatianga ma ti ngā e o I so se kersiano whatua. Se ata na ia whawhau. Ia na whawhau mai e paula e ala I le la mawhutanga ma lona matai. Le ma mawhatu o le oti. Ma lona o mai. Na ua whaingo fia o na tafi e sea I Yesu mai lona mali. Ma lona toi soi fua manu malo mai. Wha tupu ina ai se isi ola I tala atu le oti. Mo ona tangata whatua tua. E tu sa ai mali moni maua mātai. E rei ngalo I le au os taulanga sili ma le au farseio le folanga Yesu ia I la tau a mea e maliu. E toi tu mai pia ma vai aso e tonu. E rei ngalo ia I la tau.
Le ana ave ai le latou talosanga ia Pilato. Pilato se matou te mananao e avane ni mea malolosi e matua loka. Ma matua wha mawina ai le ngutu o le toa mau. Te ia o ina mai aso e tolu talu ina maliu Yesu. Wala tau manatu ane ia o ane le au so o ngā oi le tino Yesu. Ai o matala ia mea ua toe tu Yesu. Ia le alana matua wha mawina ai le tunga mau. Ma wha mau wha ilonga ina i le ala te le. Tu iai ma fita la tau te leo ina. Tau ma whai lava i se me wha sao ai ala tau mau. Ai wha pepelo le mori mau a Yesu. Peita. O nā mea uma i le itao fia ai le toe tu manu malo. O Yesu Keriso. Ta le ma whai le malosi o le oti. Ma le tunga mau o na ta ofi o fia Yesu i te tonu. Na o lea wa toe tu manu malo mai. Ya lo tato manu malo fa tasi lea. Tasi ma ia i le ola o lo i tu antu o le oti. Ha moe sa lilo antu matanu mia i le ele. Na o lea wa langa Yesu i na ua susulu i ai lo na mala malama. Le Yesu lava lea na feta laiani. Ha unei o le ala. Upu moni ma le ola. E le alu atu lava se tasi le tamape a le ui mai ya te au. Jesus said, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Pa iai lo tātou ainga. Nai tātou uma wa poto i le neia fiafi. Ia tātou loto te tele. Ia tātou loto te tele. Ma ia mausa li lo tātou whātua tua. Tātou te tali aile ma mawhatu o le oti. Ma lona o mai. E leo sau tau whina ngāo. E leo sau mātou loto. O le lava ua whai le whina ngālo whai to tasi o le tua. O ia na au mai. O ia fo ia toe a mai. A la le whai salam. Sili le manatu o le li. Le oti o ona tangata a miwa tua. Manuia le malanga. Amen. Tal tonu e saus taimi. Saus e lao le pa u leo se ang tonu. Paleang tonu ina ele. Vanga naftalai o le au mai le atua. Ia peo na tāpena ina le tātou whai launga ele nei a fiafi. E pau lava o lea. Malol tāpena malol sauni. Ele nei a fiafi ma le au o le tala le lei. Mo i lātou o whano noa. Mai tātou uma lava toi wha manatu i ai tātou. Le wha moe o le atua. Mo loutou soifua. Ma so mātou nei ola. I lava n tau talatu. Sau se taimi, sau se lau. O na pa u atu leo se angatonu. O lau sunga le whai launga. Ele nei a fiafi. Le a tātou wha iu le nei sauninga. I le vi inga Ivas fulu. Ivas fulu le vi inga. O le a tātou pese ai tu lava ia Yesu. O mea tātou te tinga ai. Yeah.
le ali e le tuae lo mātou te mā. O mātou tintau nu mai nei si ui. O le tāpua inga ma le sauninga whale a inga. O lo mātou tina nei ia anga le ali e. E o na mātou mafutai le nei a fiapi. Whaatai lau fio i lau toi wheta lai mai. Toi whamanatu mai ai mātou. Le soifuanga ma le o langa o lato soifua ma mātou o lai lunga le nei funga e lele. E alai mōli mau o pespesenga. Ia e whapea fo le whiaua le tala le lei nei a fiapi. Peo na fofonga ina e lau au auna le taimo mawai ma le tu la o sola. Ala mātou talo whatau anau le ali e. Wha mole mole. Wha mole mole aua te tu la fo ina lau au auna ia samaila. O le nofo ano, ai whapea foi, e tina matua i a whamalele lele i e. Ai maise le, a inga na lua o lo mātou to mā. Whamole mole, mā futa ina i lātou e lo nganga wha maise. Na ia wha mā whana pēr ia i lātou. Ono mā tanga pēr le ua tā lā, ele maliu ma le oti. Le a mātou tu ua le nei a fiafi. Tuli muri awina i mātou leo lava mana lilo. Si o mia ai le soifua ma lo mātou wola. Au mātou talo loa i ai lunga o ala tele. Se ia tau nuu i o mātou a inga le li e. A lo lofu tu noa o le file mu o le anga le leo o le atua lo mātou to mā. O le file mu o Yesu ke riso lo mātou whaola. O le maftanga whai pēa ma lo lava ngang pa ia. I ai lunga i ai mātou. Le nei a fiafi se i o le whawavau. Whawavau lava. Amene. E se tasi o le matanga ruanga mai paptoi toi. Le varo kanga kaola ma le kua soifua. Ma ua mapu fo i maunga kula. Ao wha ua. Mapu fo le kua sivi. Whaiva mangsinga ngai kula fiafi. Ai musa sanga lala. Mau kai fonga. Kai ai ngā luenga fi kā i kunga. Sa whainga i lau sunga. Whai la unga o kala le lei. Sunga le whainga inga kau li lang. Mai kari kong. Wha moe moe le nganga o le kua e. Ia whaloko ke le inga sunga ia sa maila manengo whaalo ai maise ki ngā ia whamalele pa ia o ai ngalua. Whailo leo e. Wala au whaalo laku lau sunga le kamaro singok. Mali ki ngā o singok. Sunga i whawhia inga. Whale tua. Mali. Ki ngā ia whamalele. Sunga ia sa maila manengo whaalo ai maise pa ia o ai ngalua. Wala au whaalo laku ai. A whai e mai a kako kapo inga. Ia o ngā kako ku muri rei kua le hou. Ia o kapenga inga sunga ia tō via man whai kua ia rau kele. Skako vai malu ngai kula fiafi le ngang whalalo. Manguia le ngai kula fiafi. Nāna whamanatu atu o tātou sauhinga. O whalau singo o tātou tina. Le tai au. E a mata le se fulu. O le se fulu tai au. Ia le taimi a mata ai. Sau ninga o le whalau singa o le tātou tina ia anga i peona si le fia. Ia tātou sa waliwalia i tua whale, tā pena mai lau. Ko whai foisi ia, umi o le afui o le afiafi.